pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Amangan no kayatmo ti ag-part-time job, Mare Rubilin. Ania ngay a part-time job dayta, Mare Veron? Secretary, Mare. Kasapulak ti agsingir ken aglista. Ah, agsingir kadagiti kliente, Mare? Wen, no malagipmo ket adda pautang business ko, Mare. Mano ngay ti sueldok, Mare? Commission-based, Mare. No mano ti masingirmo, ken no mano ti maurnong nga interes iti kuarta a naipautang. Sige, mayatak, Mare. Adda GCash mo, Mare? Adda, Mare. No mabalin ket ti GCash account mo pay laeng ti usarem. Iti kasta, ket nalaka a mamonitormo no asino dagiti nakabayad ken saan pay. Irimitmonto laengen kaniak no maurnong. Mabalin latta met, Mare. Ngem sakbay a mangrugika, adda pay kayatko nga ipapirma kenka. Ipapirma? Ne, ania ngay dayta, Mare? Saanko met nga itaray ti kuartam ket? Kontratata, Mare. Agpirmaka latta tapno maliklikan ti parikut no kua. Adda part-time job mo, kunam, Rubilin, anakko? Adda, Tatang. Sadino met? Ken ania a trabaho dayta? Siak ti alaen ni Mare Veron a sekretarina, Tatang. Siak ti agilista ken agsingir iti kuarta nga ipapautangna. Ayna wow. Ammom aya met ti ar-aramidem? Nalaka laeng met daydiay, Tatang. Adda kenka dayta, a. No kabaelam la ketdi, apay ketdin a saan? Isu pay met a ti maurnong a komisionko, Tatang. Awan kadi pay pagtrabahuam, Rubilin, nakko? Apay koma, Nana Asunta? Wen a, ta no nawayaka, ket sika koma ti tangdanak a mangbantay iti istorko. Mabalin latta met, Nana. Adda trabahok, ngem part-time job laeng daydiay. Adda ngarud part-time job mo? Wen, ngem nalaka laeng met ketdi ta agsingir ken agilista laeng iti utang ti aramidek, Nana. Maaramidmo ngata ti trabahom ditoy nga uray adda part-time job mo? Nalaka laeng dayta, Nana. Iranak met ti agilista ken agsingir no awan customer. Di bale ket online met. Sabagay, mabalin met ti kasta a napanunotmo. Kaanoak ngay ngarud a mangrugi, Nana? Inton umay a lawas, nakko, italekko ti istorko kenka ta tulongak ti kaanakak nga aglako idiay palengke. No kasta, adda pay puestoyo idiay palengke, Nana? Adda, nakko. Negosio met ti kaanakak daydiay. Hello, Mare Veron! Kumusta, Mare? Adda nasingirmo? Adda met. Ngem pasensia a, ita laeng a nasungbatak ti awagmo ta busy-ak met ditoy istor ni Nana Asunta. Agtrabtrabahoka dita, Mare? Wen, Mare. Isu pay met ti maurnong a sueldok. Ay, wen a, Mare. Awan met ketdi ti dakes dita. Ti napateg ket maaramidmo ti trabahom. Wen, Mare. Isendkonto ti kuartam inton malem. Agyamanak unay, Mare. Isendmo lattan iti GCash ko. Awan rumbeng a pagyamanam. Ngamin, susueldoannak met, Mare. Mala, agpakadaak pay ta iripakko ti asin a lako ni Nana Asunta. Umawagakto kenka kalpasan ti trabahok, Mare. Bonus mo, Mare. Ayna wow. Kukuak daytoy, Mare Veron? Wen, para kenka dayta. Deserve mo. Ngamin, mapagtalkanka. Nasuroken a 2 a tawen nga agtrabtrabahoka kas sekretarik. Ngem awan pay nagbalin a parikutko kenka. Ay na, agyamanak met ta nagtalekka kaniak, Mare. Ay, wen gayam, Mare. Agnayonak iti puonan para iti pautang businessko. Ket? Siempre, manayonan ti responsibilidadmo. Ngem dika madanagan, ta manayonan met ti komisionmo. Kasta ti kayatko, Mare. No adu ti klientem, di dakdakkelto met ti komisyon a maawatko. Dakkel sa metten a kuarta ti intalekmo iti gayyemmo, baket. Wen a, ta ninayonak ti puonak, lakay. Apay kadi aya? Ay, kitaem a. Ta amangan no itarayna ti kuartam. Ay, nawaw. Apay koma nga itarayna? Nasuroken a 2 a tawen a sekretarik ni Mare Rubilin. Sabagay met ketdi a. Ken gayyemko met daydiay, lakay. Adda pay pinirmaanna sakbay a nagtrabaho kaniak. Mano ngayen ti koleksion nga iniggemanna? Diak ammo no nasingirna dagiti kliente nga agbayad koma ita nga aldaw. Saan a mabalin nga idiretsoda ti bayad iti GCashmo, baket? Saan a mabalin a, ta masapul nga imonitor ni Mare Rubilin dagiti nagbayad ken dagiti saan pay a nagbayad. Dayta laeng nga agpayso. Saan met ngamin a mabalin a sika ti agsingir, ta adda met trabahom. Uray siak, adda met trabahok. Ni laengen Mare Rubilin ti ammok a makatulong kaniak tapno agtultuloy ti negosio. Asino diay lalaki a kasarsaritam ditoy istor itay, Rubilin? Ha? Ay kua, Nana Asunta. Saan met a ni tatangmo daydiay ket? Kua, ni Wilbert daydiay. Gayyemko, Nana. Gayyemmo kunam, ngem iti kasta nga itsuraem ket kasla adda pagdandanagam. Ha? Nay, awan met, Nana? Siguradoka kadi? Siempre, Nana, dakayo ketdi met. Wen a, ta amangan kunak no 5'6" met gayamen daydiay. Ha? Ay, ni Nana met. Gayyemko daydiay, saan a 5'6". Nasayaat met ngarud no kasta, nakong. Narigat met laeng ti makautang ket. Pudno la unay, Nana. Narigat ti umut-utang no awan pagbayad. Ay, wen gayam, naibusen ti frozen foods, Nana. Masapul nga agrestockkayo manen. Ala, ta ibagakto iti kaanakak ta mangideliver inton malem. Sige, Nana. Urayekto ngarud. Wen, ilistamto ti ideliverna. Kumusta ngay ti sales ti store? Ay, ket kas iti sigud a, Nana, adda latta met naurnong. Nasayaat met ngarud no kasta, nakong, ta adda manen maigatang iti mailako. Ay, Tatang, adda loadyo? Ay, nawaw. Apay ti load, anakko? Ay, kua, natakawanak ngamin, Tatang. Ha? Natakawanka kunam? Wen, Tatang. Tinakawda ti cellphone ko. Sa pay adda iti GCash ko ti kuarta ni Mare Veron. Ay, nawaw. Ania ngamin aya ti inaramidmo? Kasano a natakawanka? Ay na, diak ngarud napupuotan, Tatang. Ay, diak ammo no naregregko ti cellphone ko wenno adda nangala. Ammom nga adda kuarta nga ig-iggamam. Dika la ket nagan-annad metten. Ipabulodyo koma ti cellphone-yo ta awagak ni Mare Veron, Tatang. Adda ti cellphone ko iti salas. Kitaem iti sofa. Ay na, agyamanak la unay, Tatang. Nasken a makasaritak ni Mare Veron. Ipakaammok kenkuana ti napasamak. Hello, Mare Veron. Siak daytoy, Mare. Ne, naan-anoka, Mare Rubilin? Apay a kasta? Ay, kua, number ni Tatang daytoy, Mare. Nakiawagak laeng kenkuana ta mapukpukaw ti cellphone ko. Ania ti kunam, Mare? Mapukpukaw ti cellphone mo? Ay, na, wen, Mare. Sa pay adda idiay ti koleksionta. Mapukpukaw wenno tinakawda? Ay na, dayta ngarud ti diak ammo, Mare. Diak ammo no naregregko wenno adda nangala. Ay na, diak metten napupuotan iti kinaadu ti ar-aramidek. Ay, nawaw. Apay met ngamin a dika nagan-annad, Mare? Ay na, pasensiakan a, Mare. Dika madanagan ta tumulongak a mangsapul iti cellphone ko. Immawagak la kenka ta kayatko nga ipakaammo ti napasamak kaniak, Mare. Ay, adda man parikut, lakay. Ania ti napasamak, Veron? Mapukpukaw kano ti cellphone ni Mare Rubilin. Ay, no. Saanna pay sa met nga inrimit ti koleksionna? Saan pay ngarud, lakay. Ay sus, masapul a maaksionan dayta, baket. Ti GCash number la unay. Wen ngarud, diak ammo no ania ti aramidek, lakay. Mabiit laeng, ta awagak ti gayyemko. Saludsodentayo no ania ti inaramidna idi tinakawda ti cellphone-na. Adda pay ngata namnama a maalam iti kuarta iti GCash account ni Mare Rubilin, lakay? Adda pay, baket. Basta makikooperate ti kumarem. Mabiit laeng, ta awagak ti gayyemko. Agpatulongtayo kenkuana. Nakasaritak ni lakayko, ket adda kano namnama a ma-access-mo ti GCash-mo, Mare Rubilin. Diay kuarta la unay idiay. Ha? Ay, kasano kano met ngay, Mare Veron? Adtoy. Inlistana dagiti rumbeng nga aramidenta. Ngem sigurado ngata dayta, Mare? Wen, Mare. Kasta kano met ti inaramid ti gayyemna idi natakaw ti cellphone-na. Kaano ngarud nga aramidenta dagita, Mare? Ita met laeng a, Mare. Sa pay awan pangitalkak iti istor ni Nana Asunta. Saan a mabalin a mangrikepka pay laeng, Mare? Saan a mabalin, Mare. Ay na, saan met ngamin a mabalin a maitantan daytoy, Mare. Madanaganak, ta kuarta met ti saritaan ditoy. Ay, adaludmo, Mare. Awagak pay koma ni Nana Asunta. Ipakadak pay no umannugot. Adda, Mare. Mabiit laeng, a. Kumusta, baket? Kasla saan nga interesado ni Mare Rubilin, lakay. Kasano met a naibagam a saan nga interesado ti gayyemmo? Madlawko ngamin a relax laeng. Kasla saan a madanagan, ket cellphone-na ti mapukpukaw. Amangan met no. Amangan no ania, lakay? No pudno a napukawan, alisto koma, nangruna ket kuarta ti saritaan dita. Ngem saan met ta nagadu a rasonna, lakay. Ay, ay. Amangan met no adda ilimlimed dayta a gayyemmo. Amangan no nagastosna ti kuarta, ket nagrason laeng a mapukpukaw ti cellphone-na tapno saanmo a singiren ti kuartam. Ay, wen ania? No siak ti sika, agimbistigaka met laeng, baket. Dika agpaluko iti gayyemmo. Ania ngay ti damag, Mare? Agpudnoka man kaniak? Pudno kadi a mapukpukaw ti cellphone-mo, wenno? Ne, apay a kasta metten, Mare? Ibagam ti pudno kaniak, Mare. Ay, nawaw, pudno ti ibagbagak kenka, Mare. Adda witness-ko, ket nakunana a saan kano met a napukaw ti cellphone-mo. Nakitana kano nga inusarmo idi kalman. Ha? Ay, kua, Mare. Agpudnoka man kaniak, Rubilin. Nailaw-anka kadi a nangigastos iti kuarta? Ne, dika koma met agpabasol a kasta a, Mare. Ammok ken mariknak met laeng nga agul-ulbodka. Isu a no siak ti sika, agpudnokan, Mare. Nangipanam iti kuartak. Asino ti witness-mo? Kayatmo ti ipakitak ti video kenka? Kayatmo ti mapabainan? Ha? Ay, kua. Ibagakon ti pudno, Mare. Kastoy ngamin, Mare. Nailaw-anak a nangigastos iti kuartam. Kunakto met. Imbayadko iti utangko ti dadduma. Ti dadduma, naabak iti scatter, Mare. Bayadam ti ginastosmo a kuartak. Pagdandanagennak, ta gayam, adda nangusaram iti kuarta. Nagturedka met ngamin a nangigastos iti saanmo met a kuarta. Ay, nawaw, di met imbagak kadakayo a nailaw-anak laeng, Tatang. Pangalaam ngaruden iti pagbayadmo. Diak ammo a, Tatang. Kasano laengen no idemandanaka ni Veron? Ay, ipadasna ti agdemanda, Tatang. Lumabanak met a. Ania? Ibagak nga illegal ti pautang business-na, Tatang. Ay, apoka, Rubilin. Agar-aramidka iti pagparikutam. Adda pay labanko, Tatang. Dikay madanagan. Na, saanto pay agkatawa? Adda pammaneknekmo nga illegal ti negosio ti gayyemmo? Adda nabasak iti online ket illegal kano ti kasdiay, Tatang. Isu nga awan ngarud pagdanagak ta adda met labanko. Pasensiakan ngem ikkatenkan iti trabahom, Nakong. Ay, nawaw. Apay ngay nga ikkatennak, Nana Asunta? Ay, kua, siakon ti makaammo iti istorko. Naa, kunak man no busy kayo idiay palengke. Ti kaanakak kano metten ti makaammo iti puestona. Ania? Ita ti maudi nga aldaw nga agtrabahoka ditoy. Itedko met laengen inton malem ti sueldom para ita a bulan tapno malpasen. Siguradokayo kadi, Nana? Awanen agbaliw? Wen, nakapangeddengakon. Ay, nawaw. Pagtrabahoak ngaruden ngay no ikkatennak met gayamen, Nana. Agkitaka laengen iti pagaplayam. Adu met dita, nakong. O, daytoy ti listaan dagiti nagbayad kenka. Ay, nawaw. Nagdakkelen? Dayta ti nasken a bayadam kaniak. Ammom no mano ti kuartak a ginastosmo. Ay, awan met ngarud kuartak ita, Mare. Ay, ket agdiskitarka a. Ta no saanka nga agbayad, idemandaka, Mare. Ay, nawaw. Siak, idemandanak? Wen, adda reklamom? Ali a, idemandanak, ta ibagak met nga illegal ti negosiom, Veron. Illegal a negosio met nga ibagbagam dita? Ket wen met. Adda ig-iggamak a dokumento. Isu daydiay ti mangpaneknek a legal ti negosio. Oho, ammok a, ibagbagam laeng dayta tapno agbutengak kenka. Naa, sika la ngaruden ti nangigastos iti kuartak. Kasta pay laeng ti panagsasaom kaniak? Wen a, naturedak metten ita, Mare. Awan kabutengko. Para makita a no pagpatinggaan ti kinatured nga ibagbagam kaniak. Kuartana daydiay, isu a karbenganna ti agsingir, anakko. Wen a, ngem masapul aya a butngenna datao? Panagkunak ket saandaka met a butbutngen, anakko. Ibagbagana laeng ti pudno. Ay, nawaw. Diyo man kanunongan daydiay a Veron, Tatang? No ipabarangaynaka ni Veron, awan labanmo kenkuana, kunakto met. Adda, Tatang. Ania koma ti labanmo kenkuana ngay? Illegal ti negosiona, Tatang. Illegal ti pautang business nga ipanpannakkelna. Adda ebidensiam nga illegal ti negosiona? Awan, ngem ammok lattan nga illegal ti negosiona a kasdiay, Tatang. Nagaduka nga sasaom. Makisaritaka ketdi ti nasayaat tapno malpasen. Agkarika a bayadam ti kuartana nga insugsugalmo. Saan ket a sika pay laeng ti natangsit. Kumusta ngay? Adda met siguro i-advance mon. Agurayka a, ta awan pay ngarud. Talaga kadi a kayatmo ti maidemanda? Agdemandaka a no kayatmo. Nagturedka metten? Wen a, ta ammok met nga adda labanko. No idemandanak, siguraduek met a mairaman ti negosiom. Kasano koma a mairaman ti negosiok ket legal met daydiay? Kasano koma a nagbalin a legal ti kasdiay a negosio? Ay, naimbag laengen ta intugotko dagiti dokumento nga iduldulinko. Ha? O, kitaem a naimbag dagitoy a papel. Basaem tapno maawatam no ania ti naisurat. Dagitoy ti mangipaneknek a legal ti negosiok. No kasta. Awan labanmo no agreklamoak. Ngem adda kenka dayta, a. Sika ti agdesision no kayatmo ti maibabain idiay barangay hall. Ha? Ay, kua, Mare. O, ania? Ikkannak man ngarud iti 3 a bulan, Mare. Na, agasem man ti 3 a bulan? Perhuisio ti impaaymo kaniak, Mare. Ay, kua, ikarik, Mare. Agdiskitarak tapno makabayadak kenka. Promise. Basta dinak idemanda, a. Diak kayat ti maibabain, Mare. Ay, nawaw! Aklonem ti biddutmo. Agpakumbabaka ken aramidem ti maiparbeng. Laglagipem a saannaka nga isalakan ti panagulbodmo. Ta uray kasano pay ti panagulbod wenno panaglibakmo, dumtengto latta ti aldaw a rummuar ti kinapudno. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Mildred, bulodek man pay ta cellphone mo. Ayna wow, kitkitaem nga us-usarek. Awagak la koma ni Nanang, ta saludsodek no matuloy ti ibagbagana a pakitangdananmi inton bigat. Agload ka met ngamin a, adda ngarud cellphone mo. Sayang met no agloadak ket ni Nanang laeng koma ti kasaritak. Ala, loadak laengen ti number mo. Ania? UTP 15 ti iload ko. Tapno maawagam ni Nanang. Oh, adda ita. Kitaem man no na-receive mo met laeng. Apay a kasta ka metten, Mildred? Apay kadi aya? Dimo metten ipabulod ti cellphone mo kaniak. Addan sa met ilimlimedmo. Ilimlimed met nga ibagbagam. Kitaem ketdi no simmangpeten ti inload ko kenka. Saan ket a dayta nagadu pay laeng ti bagbagam dita, sika, Kenneth. Nanang, agkapikayo pay. Agyamanak unay, Kenneth, anakko. Ti apok? Nakaturog pay laeng, Nanang. Ania ngaminen ti gagarayo? Iyegko ti tangdanmo, anakko. Intedda met la a dagus. Wen a, ta adda kano met impaw iti kasinsinmo a profesional. Nasayaat met no kasta, Nanang. Adda igatangmi iti masapsapulmi. Ni Mildred ngay gayam, diak met makita. Nagpasentro. Naibus ngaminen ti gatas ken diaper ti apokoyo. Ken gumatang met laeng iti pangkusinami. Talaga kadi a diyo kayat ti agnaed idiay balay? Ayna wow. Ammoyo met, Nanang. Saan a kayat ni Mildred a makikabbalaykami kadakayo. Saan siguro a komportable kaniak. Ngem no kasta ti kayatna, awan maaramidak. Di bale a, ta caretaker-kami met iti daytoy a balay, Nanang. Awan abang a baybayadanmi. Wen a, ngem saan met nga inaldaw a makaduakayo. Gagangayna, Nanang. Adda metten bukodko a pamilia. Ay, wen gayam, ania ngay ti planoyo ken ni Mildred? Kaano a mangalakayo iti papelyo? Inton umay a tawen, Nanang. Sigurado dayta. Nasayaat met no kasta, anakko. Maymayat no mangalakayo iti papelyo tapno legal ti panagdennayo. Agyamanak, ta immannugotka a makisinnarak kaniak, Mildred. Kailiwka la unay. Uray siak met a, Anjo. Kailiwka metten. Ammom kadi, a sipud nag-break-ta ket saanakon a nakirelasion iti sabali. Asino ngarud ni Jamaica? Ay no, awan daydiay. Ti damagko ket nobiam kano met daydiay. Saan a, pastime-ko laeng daydiay a babai. Ania? Dayta ti pudno. Pastime-ko laeng ni Jamaica. Adayo met a napimpintaska ngem isu a. Agpayso? Wen, no kayatmo, di agdennata manen. Panawamon daydiay a Kenneth. Saankan nga agsubli idiay Manila? Saanen. Urayek ti panagsubli, Mildred. No mannugotka nga agdennata, agnaedta iti lugar a kayatmo a pagnaedanta. Apay nga ita laeng a nagawidka? Ah? Ay, kua, pila idiay paradaan. Pila manen idiay grocery store. Agasem man dayta. Mano nga orasmo idiay? Ay, nawaw, kaibagbagak laeng a pila. Pila? Wenno adda sabali a napanam? Na, sadino koma ngay ti dadduma a papanak? Agsalsaludsodak laeng a, ta agasem man dayta a kinabayagmo. No siak dayta, sigurado a pinagsasawannakon. Nakaturog ti ubing? Wen, friend. Ni Kenneth ngay? Nakitangdan manen a. Dakami laeng iti anakko ti nabati ditoy balay, friend. Nasayaat met no kasta, tapno makapagsaritata iti nalapat. Maipapan iti ania? Nakitakayo ken ni Anjo nga ex mo iti maysa a restaurant idiay sentro idi kalman. No kasta, napanka met laeng iti daydiay a restaurant? Wen, aniat' kayat a sawen ti nakitak? Kua, friend, kinapudnona, kayat ni Anjo ti makisinnublian kaniak. Ket nakisinnublianka met kenkuana? Wen, friend, idi kalman laeng. Ay, nawaw. Isukatmo da Kenneth ken ti anakyo iti ex mo a babaero? Nagbalbaliw kano metten, friend. Ay na, friend. Patpatiem met ti ibagbaga daydiay a lalaki. Kaasi laeng ti anakmo no daydiay a lalaki ti piliem, kunakto met. Hello, Anjo. Ania't planom ngay? Kaano nga agdennata? Mangal-alaak laeng iti gundaway. Anusam kadi ti aguray? Agingga't kaano nga agurayak? Ti imbagam kaniak ket ay-ayatennak met. Wen met ngamin, ay-ayatenka unay-unay, Anjo. Asino ti ay-ayatem unay-unay? Ha? Kenneth? Kunak man no adda trabahom ita? Wen, ngem nagsubliak ta adda nalipatak. Asino ta kasarsaritam iti cellphone mo, kunak? Ay, kua. Asino dayta, kunak? Ti gayyemko. Gayyemmo wenno ex mo? Mangrugika man a kunakon. Dika aglibak. Ngamin, ammok ti kalokuam. Adda nangidanon kaniak a nakisinnarakka ken Anjo nga ex mo. Nangngegko met laeng ti nagan ni Anjo itay. Isu nga ammok lattan nga isu ti kasarsaritam. Ania? Nanang, addakami. Nay, apayen, Kenneth, anakko? Apay nga intugotmo ti putotmo? Sa ket kasta ti itsuram. Ha? Ha? Insukatnakamin ni Mildred. Insukatdakayo, kunam? O, nanang, nagtalaw ni Mildred, ket masiguradok a ti ex na ti simmurotanna. Ay, nawaw, asino nga ex na? Ni Anjo, nanang. Ay, naglukon. Adda ngaruden anakyo. Apay a nakisinnublian pay laeng iti ex na? Diak ammo. Ay, mabiit man laeng ta awagak daydiay a tao. Saanen, nanang. Inawagak itay. Ket makaammokay metten iti biagyo. Diyo namnamaen nga agsubliak pay, kunana kaniak, nanang. No kasta ngarud, talaga nga insukatnakayo. Itay pay nga aw-awaganka, ngem ita laeng a sinungbatam ti awagko. Busy kami ngarud ditoy, friend. Sadino ti ayanmo ita aya? Addaak iti lugar nga adayo kadakayo. Ni Anjo ti kaduam, hustoak kadi? Wen, friend, nakisinnublianak kenkuana. Ay, nawaw. Kasano ngaruden ti agamam no kasta laeng? Ay, makaammo metten a ni Kenneth. No kayatna, di makisinnublian met iti ex na. Awan nasakit a bakrangko. Ay na, friend, dika agpampanunot. Ni Anjo ngarud ti ay-ayatek ita, friend. Ay na, kitaem a, amangan no iti udina ket sika ti agsangit. Dua a tawenen ti napalabas sipud pinanawannakayo ni Mildred. Ania koma ita, no dua a tawenen ti napalabas, nanang? Awan kadi ti planom a makirelasion manen, anakko? Asino koma met ti mayat a makirelasion iti kas kaniak a single dad, nanang? Ni Margie a kalugarantayo. Nakababain ken Margie. Ay, nawaw. Ania koma ngay ti pagbainam? Wen a, ta adda adal ni Margie, nanang. Adda natalged a trabahona. Ket? Imposible nga ayatenna ti kas kaniak. Saanmo a maammuan ti sungbat ti saludsodmo no saanmo nga ipadas, anakko. Kasano no dina maaklon ti putotko, nanang? Di isu pay a pagparikutak. Kasano ngay no maaklonna? Mabisbisinakon. Apay met a dika nagluto, sika, Mildred? Kasano koma a makalutoak ket awan met mailuto? Adda met kuartam? Gumatangka dita istor a. Ay, nawaw. Apay a siak ngay? Nalipatam sa met a siak ti gimmatang iti kinnanta idi kalman. Ania? Siak ti gimmatang iti kinnanta idi kalman. Isu nga ita, sika metten ti gumatang iti kanenta. Ania metten ti kasta? Awanen ti adu a sao. Gumatangka ketdi ta ni mabisinakon. Dinak man pagurayen iti nabayag, kunak ne. Sika met gayam dayta, Christy. Nasapaka a nagpila, a. Wen a ta adda trabahok inton malem, Nana Soraya. Mayat nga agpayso ti masapa. Ay, wen gayam. Awan kadi ti damagmo maipapan ken ni Mildred a gayyemmo, no sadino met ngatan ti ayanna ita? Nabayagen nga awan, Nana. Saanmo a friend iti Facebook, nakong? In-blocknak, nana. Nabayagen nga awan komunikasionmi, sipud simmurot iti ex-na. Ay, wen ngarud, di la naasianen iti agamana a pinanawanna. Dayta ngarud, nana. Pinanawanna ti pamiliana para laeng iti ex-na nga awan serserbina. Ngem awan maaramidantayo. Saanda met a nagkasar ken ni Kenneth. Ken uray nagkasarda no talaga a saanen a kayat ni Mildred ti anakko, awan maaramidanmi. Ti damagko ket agdatdaton ni Kenneth ken ni Margie. Ay wen, ngem saanna pay nga inaklon ti anakko. No kasta ngarud, awanen namnamaen ni Mildred a sublianna. Ay talaga nga awanen, nakong. Inlaksidnanto pay ti anakna. Ti putotko, nanang. Nakaturogen. Kumusta ngay ti date-yo ken ni Margie? Nasayaat met, nanang. Dinaka pay inaklon? Saan pay, nanang. Ngem panagriknak, ket adda namnamak kenkuana. Ay, ket nasayaat a no kasta, anakko. Tapno saan a masayang dagiti sakripisiom. Wen, nanang. Bareng ni Margie metten ti babai a para kenka. Pasensiakan no simple la a kallaysa ti kabaelak, Margie. Okay laeng kaniak, Kenneth. Maawatak met. Ay-ayatenka unay-unay, Margie. Ay-ayatenka met unay-unay, Kenneth. Ay na, agyamanak. Ta uray maysaak a single dad ket inayatnak latta. Wen a, ngamin, ammok a nasayaatka a tao. Sapay la koma, ta saanmo nga aramiden ti kas iti inaramid ni Mildred kaniak. Ay, saan a. Saanko nga ugali ti mangloko ken mangpanaw, ania? Ay na, pagyamanak la unay no kasta. Ala, agtugawka ta agmeriendata man ketdi. Mabisinakon ket. Nakasaritak ni Antim Imelda, ket nakunana nga itedna kano ti maysa a baboyna, anakko. Ha? Pudno, nanang? Wen. Inayontayo kano iti maparte. Ay, nawaw. Nagsayaaten no kasta. Ay, ket wen a. Maragsakan ni Margie no kua. Sigurado dayta, nanang. Dagiti souvenirsyo ngay gayam para iti kasaryo? Nalpasen a. Adda inaramid ni Margie. DIY kano, tapno saan nga isu pay a panggastusanmi. Ti napateg ket adda, anakko. Ay, kamaudiananna, agkasarkay met laengen. Addanto met katulongamon, anakko. Hello! Siak daytoy, friend. Mildred? Siak ngarud, friend. Ita man pay a napanunotmo ti umawag kaniak? Adda la kayatko a maammuan, friend. Ania daydiay? Pudno kadi nga agkasar da Margie ken Kenneth? Wen, pudno ti nadamagmo. Ania? Adda kadi parikut? Ay, kua. Awan met ketdi, friend. Ala, agyamanak unay a ta sinungbatam ti awagko. Kunak la ketdi no delivery rider ti umaw-awag. Sika met gayam. Papanam met? Panawankan, Anjo. Agwinnaswastan. Ay, nawaw. Papanam met? Agsubliakon iti pamiliak. Ania? Saanak a naragsak iti kastoy a biag. Saanka a naragsak? Mano a tawenen nga agdendennata, ngem awan met mapaspasamak iti biagta. Ay, nawaw. Apay a babasolennak ngay? Desisionta met a dua ti agdenna. Ay, basta! Pumanawakon. Makaammoka metten iti biagmo. Okay. Dayta laeng ti ibagam? Wen, adda kadi parikut? Wenno, adda kadi dadduma a kayatmo a mangngeg? Ay, Anjo aya. Hay, diak ammo kenka! Mildred? Naimbag a bigatmo, Margie. Adda ni Kenneth? Adda iti uneg. Apay kadi? Mabalin a makasarita? Ay, ket wen a. Mabalin latta met. Kenneth! Kenneth! Umayka man pay! Apay kadi? Ha? Mildred? Siak ngarud. Margie, mapanka pay iti uneg, ta dakami ti agsarita. Okay, makaammokayo ngaruden. Apay a nagpakitaka pay laeng? Kumustakayon? Kumustakayo iti anakta? Nasayaatkami latta met. Siguradoka kadi a kayatmo nga ikasar dayta a Margie? Ay-ayatek ni Margie, ket kayatko la unay nga agkasarkami. No ibagak a kayatko ti agsubli kenka, adda kadi pay agbaliw? Ay, nawaw. Sika ti pimmanaw. Sa ita, saludsodennak a kasta. Saan kadi a pinanawannakami iti anakta para iti ex mo? Biddutko daydiay, Kenneth. Pasensiakan, ngem no nagpakitaka tapno makisinnublian kaniak, maysa laeng ti maibagak. Awan ti namnamaem kaniak. Uray ti anakta, dimo panggepen nga alaen. Ta mano a tawen a dika nagpakpakita kadakami. Dinak kadin mapakawan? Uray mapakawanka, diak kayat ti agsubli manen kenka. Pangngaasim, ta dimo riribuken ti biagmi iti anakta. Awanen, friend. Saanen a kayat ni Kenneth ti makisinnublian kaniak. Adda ngaruden Margie iti biagna. Nagsakit unay, friend. Gunggonam a, gatelkanto met ngamin. Grabeka met nga agsasao. Kasla saanka a concern kaniak. Nasakit met ngamin ti inaramidmo kenkuana idi. Ay, wen gayam. Apay a nagsublika pay laeng? Kunak man no agdendennakayon ken ni Anjo? Nakiwinnaswasakon kenkuana, friend. Ania? Ngem awan met gayam subliak. Sabali met ti ikasar ni Kenneth. Ay na, friend. Dika agsao a kasla sika ti biktima. Nagsakit unay, friend. Pagadalam dayta a napasamak kenka. Dimo met ngamin ammo ti makontento. Uray bulbulaennaka laeng ni Anjo nga ex mo, patpatiem met ti ibagbagana. Friend. Ania ngay ita? Sika met laeng ti nayaw-awan gapu iti kinagatelmo. Dika agsangit-sangit dita, ta saanmo a bagay, kunak manen. Ay, nawaw! Sakbay nga aramidem ti maysa a banag, panunotem pay a naimbag ti agbalin nga epektona kadagiti tao iti aglawlawmo. Dika agdarasudos, ta no mailaw-anka, saanmon a maisubli pay ti napasamaken. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Pudno kadi ti sayangguseng a nangngegko, Jonalyn, kasinsin? Ha? Ania a sayangguseng ti nangngegmo, kasinsin Margie? Dimo kano met kayat ti agnaed iti balayda katugangam? Ah, dayta kadi, kasinsin? Apay a kasdiay? Siguro, sika ti ayan ti parikut. Dimo ammo a pakibagayan dagiti katugangam. Am-ammok dagiti katugangam ket masiguradok a nasayaat a tao dagidiay. Ay, nawaw, saan a pudno dayta, kasinsin. Nasayaat ti linnangenmi kadagiti katugangak iti tunggal maysa. Talaga laeng a diak kayat ti makikabbalay kadakuada. Nasayaat ti linnangenyo iti tunggal maysa, kunam. Ngem iti ania a gapu ngarud a dimo kayat ti agnaed idiay balayda? No para kaniak, nasaysayaat met laeng no lumasinkami. Uray nasingpet dagiti nakaikamangak, kababain latta met a kadakuada, kasinsin. Oho, ti ibagam ketdi, saanka a nawaya a mangaramid iti kaykayatmo no idiay ti pagnaedanyo. Saanmo a maawatan ita ta awan pay asawam. Awan pay katugangam. Ngem dumtengto dayta a kanito, kasinsin. Sigurado a maawatamto no apay a kayatko ti lumasin. Oh, Adtoyen ti impagatangyo a gatas, Tatang. Agyamanak la unay, Jonalyn, anakko. Awan aniamanna, Tatang. Ay, no. Kasla adda nakaapam, a. Makapasuronto met daydiay a kasinsin, Margie. Apay ni Margie a kasinsinmo? Aniaman ti inaramidna a dimo nagustuan? Saanak laeng nga immannugot nga agnaed iti ayan da katugangak. Ikkanna metten iti dakes a kaipapanan ti desisionko. Ania? Ay, makapaasar ti kasdiay, Tatang. Awan pay met ngamin asawana daydiay. Dina pay napadas ti makikabbalay. Isu a nalaka laeng kenkuana ti agsasao. Dayta ngarud ket, Tatang, agpakalaing la unay daydiay a kasinsinko. No agistoria daydiay, siakto manen ti ayan ti biddut. Dimo latta ikaskaso ti ibagbaga ti kasinsinmo. Ipamaysam ketdi ti atensionmo iti balay a gatangenyo. Wen gayam, nakasaritamon ti akinkukua? Nalpasen, Tatang. Ilakadmi laengen ti titulo. Nasayaat met ngarud no kasta, anakko. Adda met laengen bukodyo a balay ken lakaymo. Husto laeng ti desisionmo a saan nga agnaed iti ayan da katugangam. Nadamagyo kadi, Nanang? Ti ania manen, Margie, anakko? Saan kano a kayat ni kasinsin Jonalyn ti agnaed iti ayan da katuganganna. Ay wen, dina kano kayat, isu a ginatangda ti balay nga ilaklako ni Jelly. Unayen daydiay a kasinsinko. Ay, nawaw. Adda kadi parikut, anakko? Kasla saan nga agpampanunot. Nakasaysayaat ti manugangna, ngem dina ketdi kayat ti agnaed idiay. Husto laeng ti desisionna. Tapno masursuroda nga agassawa ti tumakder iti bukodda a saka. Adda la ketdi sabali a makagapu, Nanang. Na, ikkam man ngaminen iti dakes a kaipapanan ti inaramid ti kasinsinmo. Kayatna la ti lumasin tapno maaramidna ti kaykayatna. Dika man agpakalaing, sika, Margie. Nalaka aya met ti makikabbalay. Ibagbagak laeng ti pudno, Nanang. Saanmo pay a maawatan ita, ta awan pay asawam. Ngem no agkasarkayo metten iti nobiom, siguradoak nga aramidem met ti kas iti inaramid ti kasinsinmo. Kasar da Margie ken Gerson inton umay a bulan, kabagis. Husto a no agkasarda metten, kabagis. Umaykayonto mangayo, a. Ay, wen a. Ibagayo laeng no kaano. Inton umay a lawas pay, kabagis. No asino ti mangayo, ibagam a dagasendak lattan idiay balay. Wen, kabagis, agteksakto kenka no kasano. Kompleto kadi ti mausar, kabagis? Adda paglutuantayo? Adda met ketdi, kabagis. Kompleto. Kayo laengen ti kurang. Agtugawka, ta napateg ti ibagak kenka, Margie. Aniat' ibagam aya, Gerson? No malpas ti kasarta, iti ayan ni Nanang ti pagnaedanta. Ay, wen a, awan parikut dita. Siguradoka, a? Amangan no inton madamdama ket agbabawikanto met laeng. Diak kayat ti apa. Ay, nawaw. Siguradoakon ania. Okay laeng kaniak no agnaedta iti ayan ti inam. Saanak met a kas ken ni kasinsin Jonalyn a nakaar-arte idi nakiasawa. Nasayaat met ngarud no kasta. Diak kayat nga adda rumsua a parikut. Wen, awan pagdanagam. Friendly-ak met ketdi a tao. Uray asino pay ti kabbalayko, kabaelak a pakibagayan. Adda kadi ni lakaymo, Jonalyn, anakko? Adda iti kusina, Tatang. Madama ti panaglutona. Dagaset koma ta adda papananmi. Ay, nawaw. Sadino? Mangayokami ita. Kasar kano met ni kasinsinmo, Margie, inton umay a bulan. Ay wen, nakitak ti impostna iti Facebook, Tatang. Tumulongtayo tapno awan maibagbagada. Husto a no agkasarda metten. Kitaek man no kayatna ti agnaed iti ayan ni katuganganna. Nabayagen dayta nga isuyo, anakko. Agpakalaing ngamin idi ket nagadu a saona para makita no matakderanna dagiti insawsawangna. Kunak la ketdi no nalipatamon dayta. Ay na, Tatang, diak malipatan no kasano nga irurumennak daydiay a kasinsinko gapu ta diak kayat ti agnaed iti ayan ti katugangak. Nagadu nga ibagbagana. Para makita, kunak manen, Tatang. Ay, apaman ketdi ni lakaymo. ta saludsodek no kayatna ti sumurot kaniak. Ita ta nalpasen ti kasarmi ken ni Gerson, agnaedakon iti balayda, Nanang. Siguradoka iti kasta a desisionmo, Margie, anakko? Awanen agbaliw? Ay, nawaw, siguradoak a, Nanang. Madanaganak la ngamin, anakko. Apay koma, ket ammok met ti ar-aramidek, Nanang. Kasano laengen no... Ni Gerson met laeng ti nangibaga nga agnaedkami idiay, Nanang. Wen, ngem kasano no... Ay, Nanang, awan rumbeng a pagdanaganyo. Saan metten nga ubing ti anakyo ket. Ala, adda kenka dayta a, anakko. No kayatmo ti agnaed iti ayan ti katugangam, palubosanka ngaruden. Agsingsingpetka laeng idiay tapno awan maibaga ti katugangam kenka. Ket wen met ngamin, nasingpetak met sipud pay idi, Nanang. Nalaingak a makipagayam ania. Naimbag a bigatmo, Gerson. Kasta met kadakayo, Nanang. Ni baketmo ngay, ayabam a ta mangantayon. Nakaturog pay laeng ti manugangyo. Maal-aldawan met gayam. Wen a ta napuyat, Nanang. Ay, nawaw. Ania't nakapuyatanna met? Ania koma pay, Nanang. Nagbuybuya idi rabii a. Ania? Awan trabahona aya? Nag-resign. Awan planona nga ag-apply manen? Diak ammo, Nanang. Naa, sika ti asawana, ngem dimo ketdin ammo. No kayatyo, di dakayon ti makisarita iti manugangyo. Diak ammo kadakayo nga agasawa. Anianto laengen ti pagbanaganyo no kasta't aramidyo a dua? Kasla awan planoyo met iti biagyo. Mabisbisinakon, Gerson. Urayenta ni Nanang. Sadino't napananna aya? Sadino koma pay, napan gimmatang iti pangaldawantayo a. Ay, nawaw. Saan pay a nakaluto? Saan pay. Ayabanda ta daydiay no nakaluton. Ay, sapay mabisinakon. Adu ti danum iti kusina. Uminumka pay a. Agtrabahoka man met ngaminen tapno adda kuarta. Wen, agtrabahoak inton Lunes. Aginanaak pay met atan eh. Nabambannogak la unay. Makalawas metten nga agin-inanaka. Basolmo met laeng a. No saanka koma a nag-resign iti trabahom, di nasayaat koma. Adda koma kuartata ita. Ania? Saanko a makitkita ni kasinsin Margie ditoy balayyo a, Auntie Irma. Iti ayan ti katuganganna ti pagnanaedanda ita, anakko. Ah, kasta gayam. Naimbag man ta immannugot nga agnaed idiay, Auntie. Wen met, diak koma kayat ngem ammona kano ti ar-aramidenna. Bareng awan rumsua a parikut a, Auntie. Dayta met ti kanayon nga ikarkararagko, anakko. No siak ngamin, ket diak met kayat ti makikabkabbalay, Auntie. Uray nasingpet dagiti katugangak. Ay, uray siak met a, kaanakan. Dayta ti saan a maawatan ni kasinsinmo, Margie. Agpakalaing met daydiay a maysa. No agsasao ket kasla nalaka. Narigat ngata ti makikabkabbalay, ta uray nasingpet dagiti katugangan, saan latta a maliklikan ti parikut. Pudno la unay ti nakunam, kaanakan. Diperensia latta met ti lumasin. At least, masursurom pay ti tumakder kadagiti bukodmo a saka. Ay, agpadakayo nga agasawa. Apay kadi, Nanang? Ay, nawaw. Dimo ammo no apay? Agsaludsodka pay laeng kaniak, sika, Gerson. Ni Nanang met, bigbigatan a napudot ti uloyo. Asino ti saan a pumudot ti ulona no kasta la a kanayon? Apay kadi aya, Nanang? Ibagam met ken baketmo a tumulong a iti maaramid ditoy balay. Ha? Uray aginnaw la iti plato no isu't aramidenna. Dayta laeng, Nanang? Ken agbirokkayo a dua iti pagtrabahuanyo. Tay natalged koma met a trabaho a tapno makaurnongkayo met. Adda kadi pay ibagayo, Nanang? Awanen, dayta laeng. Ibagam iti asawam ti imbagak, ta maum-umaak metten iti kasta nga ar-aramidenyo a dua. Makaunget ni Nanang kadata, baket. Ay, nawaw. Iti ania a gapu kano met? Wen a, ta saanta kano nga ammo ti tumulong. Ania't imbagana kenka aya? Tumulongka kano iti maaramid ditoy balay. Ania? Sikanto met ngamin. Dayta agpupok laeng ditoy siledta ken agselselpon ti ar-aramidem. Kasano koma a tumulongak ket no kasta a makariingak, awanen maaramid ta inaramid metten ni nanangmo. Ti kayatna pay ket agsapulta iti natalged a pagtrabahuanta. Naa, apay a makibiang pay laeng dayta a baket? Isuna aya ti mabannog no ag-applyta iti trabaho? Aramidenta lattan ti ibagbagana. Iti kasta, ket awan rumsua a parikut. Ay, saan a mabalin ti kasta kaniak. Mannakibiang la unay met dayta nga inam. Naa, apay nga agim-impakeka? Common sense metten a, Gerson. Papanam ngayen? Sadino koma pay? Agawidakon idiay balay a. Ay, nawaw. Kasdiay laeng ti naibaga ni Nanang, agawidka metten. Makauma ti ug-ugalien ta nalaing nga inam. Naa. No kayatmo ti sumurot kaniak, sumurotka latta. Ngem no dimo kayat, okay laeng kaniak. Awan nasakit a bakrangko. Amangan no dinak palubosan ni Nanang a pumanaw. Didakayon iti mannakibiang nga inam ti agdenna. Awan nasakit a bakrangko. Dayta ti ibagbagak, anakko. Managdakdakes met gayam daydiay a katugangak. Ay, nawaw, sigurado nga adda inaramidmo a dina nagustuan. Isu a kasta ti panagsasaona kadakayo. Talaga laeng ketdi a mannakibiang a. Kunak man no kabaelam. Diyo man ikumpara daydiay a Jonalyn kaniak. Kasta unay ti pananguy-uyawmo iti kasinsinmo idi nadamagmo a dina kayat ti makikabbalay ken katuganganna. Ita a sika metten ti nakiasawa, saankayo met nga agkinnaawatan iti katugangam. Wen a, ta madi ngarud ti ugalina, Nanang. Nakababain la unay no maammoan ni Jonalyn ti kasta a napasamak, anakko. Inton sumaruno ngamin, dika agpakalaing. Di wen laeng, siakon ti nakababain. Adda punto ni kasinsinmo a Jonalyn. Uray nasingpet ti katugangan, nasaysayaat latta a lumasin ti agassawa tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Pimmanaw kano met gayam ni Margie iti ayan ni katuganganna. Ay, nawaw, kaano pay, Tatang? Idi maysa nga aldaw kano pay. Ket, sadino ngayen ti ayanna ita, Tatang? Adda dita balayda a. Kunak man no nalaing a makibagay daydiay a kasinsinko. Apay ngay a kasta? Saantayo nga ammo no ania ti napasamak. Amangan no adda saanda a nagkinnaawatan iti katuganganna. Isu a maymayat latta no lumasin ti agassawa, Tatang. Ay, wen a. Adda talna ti panunot. Saan laeng a dayta. Masursuroda pay ti tumakder kadagiti bukodda a saka. Narigat met laeng no kanayon nga adda dagiti dadakkelda a namnamaenda, ta amangan no mairuamda. Pimmanaw met gayam ti kasinsinko, Nana Rhoda. Wen, pudno dayta, anakko. Iti ania a gapu kano met, Nana? Binagbagak laeng ta dina met ammo ti ar-aramidenna idiay balay. Imbagak a tumulong ken agsapulda iti natalged a trabahoda. Ngem kasta ketdin ti ungetna kaniak. Ania? Adda tangtangsit daydiay a kasinsinmo, Jonalyn. Sadut pay ketdi a. Dina ammo ti tumulong. Kasla dunia a masapul a pagserserbian. Ah? Ay, kua, Nana. Pudno dayta, anakko. Diak ammo. Kasla awan arapaapda para iti biagda. Kasta unay ti pananguy-uyawna kaniak idi, Tatang. Ita ngay, dina met la natakderan ti insawsawangna kaniak. Saanna met laeng kadi a kabaelan ti makikabbalay. Agapada kano met ngaminen ken katuganganna. Wen a, ta sadut ken natangsit kano ti kasinsinko, isu a kasdiay, Tatang. Kaasi met a no kasta. Naamirisna met siguron ita no apay a diak kayat ti agnaed iti balay ti katugangak. Sigurado daytan, anakko. Sigurado a mabain pay daydiay kenka, ta dina natakderan dagiti adu a saona kenka idi. Agpakalaing ngamin ket dina met ammo ti situasion. Nadamagko a pimmanawka iti ayan da lakaymo. Wen, pudno ti nadamagmo. Adda parikut? Apay, aniat napasamak, kasinsin? Saankami a nagkinnaawatan iti katugangak. Naragsakkan. No limmasinkayo koma ken lakaymo, naliklikan koma ti kasta a parikut. Naa. Pudno met, kasinsin. Adda met laeng ngamin benefits a maalatayo no sursuruentayo ti tumakder iti bukodtayo a saka. Ken, maliklikan met laeng ti saan a pagkikinnaawatan. Ket sika manen ti nalaing, siak manen ti awan ammona. Inton sumaruno ngamin, dika agpakalaing, kasinsin. Ibagam ketdi ken ni lakaymo a ta agurnongkayo, ta agpaaramidkayo iti uray simple laeng a kalapaw a pagnaedanyo. Awanto pay pagtrabahuan. Ay, ket ibirokyo a, ta kasta met ti inaramidmi ken ni lakayko idi agrugrugikami pay. Agawidta koman idiay balay, Margie, baket. Ay, saan. Diak kayat ti agawid idiay. Ay, no. Apay ngay? Agurnongta laengen. Ania? Agurnongta, iti kasta, ket maaramidta met ti kas iti inaramid da kasinsin Jonalyn. Ti kayatmo kadi a sawen ket lumasinta? Wen, panagkunak ket maymayat met no kasdiay ti aramidenta. Makaadalta pay a dua. Okay. No kasta ti kunam, kasta ngarud ti aramidenta. Agpatakderta iti uray simple a kalapaw laeng iti daga ni Nanang idiay amianan. Ti napateg ket adda pagnaedanta. Saanta a makikabkabbalay. Ay, nawaw! Uray kasano pay ti kinasingpet ti maysa a tao, dumteng ket dumtengto latta met ti pannakaumana. Nangruna no aglablabestayo metten. Ta kas kunada ngaruden, no mapno ti salup, aglupias. Isu nga aramidentayo koma met ti responsibilidadtayo tapno saanda a mauma kadatayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania manen ti ibagam? Nakaad-adu a miss call mo, sika, Emma. Wen a ta nalipatam metten ti sustento ti putotmo. Naa, dika makaur-uray met. Ay, nawaw, siak pay ti saan a makaur-uray. Ket no dua a bulanen nga awan ti intedmo a sustento. Awan pay ngarud kuartak, unayka metten. Dawatka a dawat kaniak, ket addakayo ngarud iti ayan dagiti dadakkelmo. Ket gapu ta ditoy ti pagnanaedanmi, dika metten mangted iti sustento. Ti kayatmo kadi a sawen, ket dagiti nagannak ken kakabsatko ti mangaramid iti responsibilidadmo koma? Ay, nawaw, adda imbagak a kasta aya? Agar-aramidka man ngamin a kunakon. Agbainka met a, Alfred. Agtungpalka iti saritaan. Wen met ngamin, urayem laeng no kaano, ta awan pay iniggamak a kuarta ita. Adda met dadduma a paggasgastosak ditoy. Siguraduem laeng nga adda maitedmo. Dagullitka met. Mangtedakto kunak la ngaruden. Asino diay immawag, Alfred? Ti ex ko a. Ay, nawaw. Ania ngay ti imbaga ti ex mo kenka? Kas iti sigud, kuarta manen ti dawdawatenna. Unayen daydiay nga ex mo. Awan lat ibagana no di kuarta, kuarta, kuarta la a kanayonen. Dayta ngarud ti pakaasarak. Rupat kuarta met gayam daydiay nga ex mo. La unay a, awanan bain a babai. Naibus siguro a ti skincare na, isu nga agdawat manen kenka. Saanko a responsibilidad ti skincare na, ania? Naglalainganna ngay? Ibagam kenkuana, apay ngamin nga itedmo amin a dawdawatenna? Saanen ita. Namirisko a lugiak no kanayon a mangtedak iti kuarta kenkuana. Isu a kontrolem ti itedmo a kuarta. Saan met a mabalin a relax laeng nga agdawdawat kenka. Panunotem a sika ti mabambannog nga agtrabtrabaho. Kunakto met, sika dayta, Emma. Ha? Kasla dinak am-ammo met. Siak ti nobia ni Alfred nga ex mo. Ay na, Wendy, am-ammoka. Nabiglaak laeng ta inasitgannak met. Gapu ta napateg ti ibagak kenka. Aniat ibagam aya? Masiksikuranen ni Alfred iti kasta nga aramidmo. Aramid? Dawatka a dawat iti kuarta kenkuana. Ay, nawaw. Dakes no agdawatak iti sustento para iti putotna. Para iti putotna wenno para iti skincare mo? Skincare met nga ibagbagam. Kurangto pay ti it-ited ni Alfred a para iti putotna. Kitaem man ta rupam. Madlaw nga adda us-usarem. Adda nga agpayso ngem kuartak ti inggatangko. Saan a kuarta ni Alfred. Ania laeng met ti magatang ti 500 per month ngay? Rupat kuartaka ketdi a. Naa, konsentidorka met gayam a maysa. Nakitak nga inasitgannaka ti nobia ti ex mo, beshi. Makapabusor ngarud daydiay a Wendy. Apay, aniat imbagana kenka aya? Rupat kuartaak kano, beshi. Ay, nawaw. Kasta ti imbagana kenka? Wen, ipagarupna nga igatgatangko iti skincare ko ti kuarta nga it-ited ni Alfred. Ket no 500 per month laeng met ti it-ited ni Alfred? Dayta ngarud, beshi. Kurang pay a maigatang iti masapsapul ti putotna. Nalaka laeng ken Wendy ti agsao iti kasta, ta saanna pay a napadas ti pagdaldalanam ita. Awan pay met ngamin anakda. Dayta ngarud, beshi. Agtanang dayta a babai, ta amangan no inton madamdama ket pagdalanannanto met ti pagdaldalanam ita. Amangan no agsikog ket saanto met a takderan ni Alfred. Ni Alfred ngay, Tatang? Adda napananna. Sadino? Diakon sinaludsod. I-text mo a. Ay, maasarak la unay iti daydiay nga Emma, Tatang. Ay, no. Apayen, anakko? Apay a maasarka iti ex ni Alfred? Wen a, ta rupat kuarta, Tatang. Naranaak ngarud idiay paradaan, ket, ay no, madlaw nga adda us-usarenna idiay rupana, isu a clear skin. Saan met a dakes no kayatna ti agpapintas? Uhu, ti dakesna, kuarta met ni Alfred ti gasgastosenna. Ti nadamagko, ket 500 per month laeng kano ti it-ited ni Alfred para iti anakda. Wen a, ngem. Ay na, Wendy, anakko. Kurang ti 500 iti makabulan, ania? Ay na, Tatang, dinak maawatan. Sika ti saan a makaaw-awat, anakko. Dimo kanunongan ti kinairesponsable ni Alfred a nobiom. Ta amangan no inton madamdama, ket sika met ti makarma. Nagsueldokayo kadin, Alfred? Wen. Mano ti intedmo ken ni Emma ngay? 1,000 laeng a. Mabalinen dayta. Naglalainganna ngay. Ay, wen a. Narigat ngata ti trabahok. Saan met a mabalin nga itedko ti kagudua ti sueldok kenkuana. Ay, wen a. Kontrolem. Iti kasta, sursuruenna met ti agtrabaho para iti anakyo ken para iti bagina. Ha, saan ket a dayta mangnamnama laeng iti it-itedmo ti ammona. Sika ngaruden ti makaammo a mangisend iti kuarta iti GCash-na. Ay, saan a. Diak kayat. Sika lattan ti mangisend kenkuana. Amangan no agpanayon manen daydiay. No ania ti it-itedmo, isu lattan. Isu met ti nangpapanaw kenka idiay balayda. Isu ti nakiwinnaswas kenka. Ita, dawat a dawat iti kuarta kenka. Kumusta ngay? Adda inted ni Alfred a sustento kenka, beshi? Awan pay ngarud, beshi. Panagsusueldo met idi kalman. Wen, ngem awan pay met insendna. Awagakto, beshi. Ay, ket wen a, ibagam nga agsustento latta, ngamin, putotna met dayta. Wen, beshi. Naranaak idiay sentro idi maysa nga aldaw, ngem saankon a kinasarita, ta amangan no agsubangkami pay. Ay, wen a, no adda met maibaga kenkuana ket agkalintegan pay laeng. Naimbag laengen a, ta saan a dakayo ti nagkatuloyan. Nakunam pay, beshi. Naimbag laengen a ta isu ti pimmanaw, isu ti nagdesision nga agwinnaswaskami. Ngem no agsasao ket kasla basolmo pay. Sika kano ti nangpapanaw ken nakiwinnaswas kenkuana. Puskol rupa met ngarud daydiay a lalaki, beshi. Aramidenna ti amin tapno isu ti nadalus iti imatang ti sabali a tao. Naisendkon ti 1,000. Aniat kunam? 1,000 laeng ti insendmo para iti nasurok a 2 a bulan? Adda reklamom? Ay, nawaw. Panagkunam kadi ket umdas ti 1,000? Dika pay agyaman ta adda intedko. No kasta met la a kanayon, uray dikan mangted iti sustento. Dimo met namnamaen nga ipakitak pay ti putotmo. Makaumaka met. Na, saanko pay a nasungbatan ti naibagana, ngem iniddepna ketdin ti cellphone-na. Kumusta ngay? Ania ti nagsaritaanyo, Alfred? Makaunget ngarud kaniak. Ay, nawaw. Isu pay laeng ti makaunget kenka. Makapaasar ngarud. Kunam lan asino met. Uray dikan mangted iti sustento, kunana ketdi. Apay, pakurangenna pay laeng ti it-itedmo? Wen, ti kayatna siguro a ket 10,000 ti itedko. No dina kayat a mangtedka iti sustento, o di saan laeng, baybay-am. Para makita a no matakderanna met laeng. Ania ka la ketdi met, Wendy? Ti la ipupostmo iti Facebook met. Apay kadi aya, Tatang? Nakitak ti impostmo, ket ammok lattan a maipapan iti ex ni Alfred daydiay. Ania koma ita kadakayo, Tatang? Apay a makibiangka iti parikutda a dua ngay? Bay-am a ni Alfred ti mangsulbar iti dayta a banag. Dikan makibiang pay. Saan met a mabalin nga agul-ulimekak laeng a Tatang. Siak ti nobia ni Alfred ita. Responsibilidad ni Alfred ti mangsuporta iti putotna. Dika kadi agbalin a konsentidor, anakko. Dimo karunongan ti killo nga aramid ti nobiam. Ni Tatang met. Amangan no dumtengto ti aldaw a pagbabawiam dagita nga isawsawangmo, anakko. Babaeka, maawatam koma ti situasion ni Emma. Nangruna ket adda met anakda. Adda good news ko kenka, Alfred. Ania dayta aya? Agdadagsenak. Ha? Ania? Ni, apay ngay a kasta ti reaksionmo? Kasla saanka a naragsak. Siguradoka kadi nga agdadagsenka? Wen, adtoy ti pregnancy test ko. Kasano ngaruden dayta? Pangalaanta iti gastosentayo. Agtrabahoka, a. Mano laeng met ti susueldoak idiay. O di agtipidtayo. Nalaka aya met ti kasta a kapanunotam. Ania? Adda kadi kuartam dita? 500 laeng ti nabati. Apay kadi? Agpa-check up-ak koma, ken gumatangak iti vitamins ko. Masapul kadi pay nga ag-vitamins ka? Wen a, tapno nasalun-at ti ubing nga ipasngayko. Umdas met siguro ti 500. Ay, nawaw. Kurang dayta, a. Di gatangem laengen no ania't umanayanna. Ania? Anusam pay laeng a, ta awan pay ngarud kuartak. Awan maitedko kenka ita. Nasken nga urayem nga agsueldoak. Apayen, Wendy, anakko? Dika met matagtagari dita. Kasano met ngamin, Tatang? Ti ania? Saanak pay la a nagpasngay, ngem dakkel metten ti nagbaliwan ni Alfred. Ania? Kasla mapilpilitan laeng. Mano laeng met ti it-itedna a kuarta kaniak ngay. Saan nga umdas para kadakami iti putotna a sikogko. Dayta ti ibagbagak kenka idi. Ania't aramidek, Tatang? Pagsaritaanyo a dua ti parikutyo, anakko. Dina met ngarud kayat. No adda ibagak ket ibagana a maturogkamin ta nabambannog kano. Nairuam siguro metten a. Konsentidorka met ngamin idi. Apaem pay ti ex na. Awan kadi pay ni Alfred, Tatang? Awan pay met a nagawid. Ay, nawaw. Sadino man ngatan ti napnapanan daydiay a tao? I-text mo. Makauma metten ti kasta nga ar-aramidenna. Dakkel ti nagbaliwanna, Tatang. Oho, saanak a mamati a dakkel ti nagbaliwanna. Ania't kayatyo a sawen, Tatang? Sikoden nga ugalina ti kasta. Ita laeng nga impakitana kenka. Ita ta adda metten anakyo. Ammokon no ania't sumaruno a mapasamak. Sikanto met ti agpakpakaasi kenkuana tapno mangted laeng iti sustento. Ay, sapay la koma ta saan a mapasamak dayta, Tatang. Iti kasta a mapaspasamak ita, ket saan nga imposible, anakko. Idiayen ti turongna. Nay, nakariingen ti apok. Mapanmo pay kitaen. Ituloytanto laengen ti agsarita no makaturog ti ubing. Ania ngay ti planom, Alfred? Diak ammo. Kasano a dimo ammo? Ket adda ngaruden anakta. Agsinata laengen. Ania ti kunam? Agsinata laengen. Agawidakon diay balaymi. Saan koma met a kasta, a. Awan met ammok a nagapaanta. Nakapangeddengakon, ket sapay la koma ta irespetom dayta. Kasano ngaruden ngay ti anakta? Uray agsinata, agsustentoak latta met. Tapno awan met maibagbagayo kaniak a. Ania? Sige, sige. Ta agimpakeakon, ta agawidakon. Ni Alfred ngay, diak met makita ditoy balay. Awanen, Tatang. Pimmanawen. Ania? Nakiwinnaswasen kaniak, Tatang. Kunakto met, kasta ti aramidenna kenka. Agsustento kano, Tatang. Ita pay laeng ket agsapulkan iti sideline-mo, anakko. Awan mangasikaso iti anakko. Agbirokka iti flexible a trabaho, a. Aglakoka kasdiay no maipapan iti sustento. Dimo namnamaen ti ited ni Alfred. Nakitam met ti tratona iti ex-na tunggal agdawat ni Emma iti sustento kenkuana. Ay, masiksikuranakon, Tatang. Sika metten ti masiksikuran ita. Sika metten ti adda iti situasion ni Emma idi. Nagawid kano met ni Alfred idiay balay da Emma. Kunak man no nagpasngayen ni Wendy? Wen, ngem nagwinnaswasda kano metten. Ay, nawaw, met laeng. Isu met ti nangngegko nga istoria. Naglukon daydiay nga Alfred. Talaga nga awanan bain daydiay a lalaki. Apay, maasianka ken ni Wendy? Ha? Kasla maasianka met ngamin ken ni Wendy. Ket no grabe met daydiay nga agsao kenka idi. Uray kasdiay ti panagsasaona kaniak idi, ket kaasi latta met, beshi. Ay sus, karmana la ketdi daytan. Kanunonganna met ngamin ti killo nga aramid ni Alfred. Konsentidor a Wendy. Hello, Alfred. Awagka met nga awag, sika, Wendy. Apay kadi aya? Nalipatam sa metten ti putotmo. Ania't kayatmo a sawen? Kuarta! Kasapulak ti kuarta. Awanen igatangko iti masapsapul ti putotmo. Urayem nga agsueldoak. Kasta la a kanayon ti ibagam kaniak. Aginggatka ano nga agurayak, a? Awan nagdumaanyo ken Emma. Ay, dinak ikumpara iti daydiay nga Emma, ha? Pudno met, agpadakayo a rupa't kuarta. Ania? Kasta met laeng ti aramid ni Emma ket. Natural! Mangtedka iti sustento ta putotmo met daytoy. Makitam, awan nagdumaanyo ken Emma. Ha? Saan a siak ti kalkalabanam. Agsustentoka, ta no dimo kayat, ipabaranggayka. Agap-apakayo manen ken Alfred. Wen a, ta natured nga agsao iti kasdiay, Tatang. Kunam lan asino met daydiay a tao. Ket, adda intedna a sustento? Awan ngarud. Awan ngaruden namnamaem kenkuana, a. Masapul nga agtrabahoakon, Tatang. Ania ngay ngarud? Ket iresponsable met ti ama ti anakmo. Inaramidna met laeng kenka ti kas iti inaramidna ken Emma. Tatang. Anianto laengen ti maibaga ni Emma no maammoanna ti kastoy a napasamak? Sa pay kinonsentim ti aramid ni Alfred idi awan pay anakyo. Biddutko daydiay, Tatang. Karmam la ketdi daytan, anakko. Puska pay met a pus idi. Ita, sika metten ti agparparikut. Pagbabbabawiak ti panangkonkonsentik iti aramid ni Alfred idi, Tatang. Uray agbabawika, saanen a maisubli ti napalabas. Pagadalam laengen ti napasamak, anakko. Madi ti makibiang iti parikut ti sabali a tao ken mangkonsenti iti dakes nga aramid. Ay, nawaw! Dika agbalin a one-sided. Dimo konsentien ti aniaman a biddut nga aramid ti maysa a tao. Isurom ketdi tapno baliwanna ti killo nga aramidna. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Inayonmo daytoy iti abasto ta nga indulinko, Selmo, lakay. Ayna wow, dilata manen. Naa, apay manen? Dika ket agyaman ta adda inyawidko nga abastota. Nangalaam man iti dilata. Idi maysa nga aldaw, tuyo ti inyawidmo. Common sense metten a, lakay. Dimo ibaga a. Ay na, kammali ti pampanunotem. Ginatangko ti dilata nga insangpetko, saanko a tinakaw. Ne, awan met imbagak a tinakawmo ti insangpetmo a. Awan, ngem ammok lattan nga isu ti adda iti panunotmo. Diak ammo kenka, baket. Alaam ketdi dagitoy ta idulinmo. Masapul nga agurnongta iti abasto tapno adda lamutenta inton panagtutudo, ta saanta a makatrabaho. Siguraduem laeng a nadalus ti nagtaudan dagita a makan a. Wen kadi, danagmon aya, lakay. Idulinmon dagitoy tapno saan a pasalsali ditoy, kunak manen. Ania ti ibagam, Madam Abey? Adda sumangpet a kabagianmi inton bigat. Kayat a sawen dayta, busy kami ken ni lakayko. Agbakasionkayo, madam? Wen, mapankami man met idiay La Union. Ay, wen a, mayat ti aglangoy idiay, madam. Kasla reunionmi met laengen daydiay. Isu a maturogkami idiay iti dua a rabii siguro. Sika pay laeng ti makaammo ditoy, a? Ay, wen a, madam. Awan parikut dita. Siakon ti makaammo iti amin. Ti koleksionmo, a. Idulinmo a naimbag tapno saan a matakaw. Wen, madam. Ammok dagitan. Kaano nga agbiahekayo ngay? Inton rabii. Ay ket enjoy a, madam. Immawag kadi ni Nanang kenka, David, lakay? Saan met, baket. Nag-text ngamin ni Manang Marta. Ayna wow, addada ngaruden idiay? Wen, lakay, kasangsangpetda la unay kano itay. Ha? Nagsapada ngayan? Husto met ketdi a tapno makainanada met. Sabagay met ketdi a. Ay, wen gayam. Dagasenta kano da Manong Rafael iti ayanda ta makiluganda. Adda met lugan ni Manong Rafael? Saanna nga itugot aya? Makiluganda kano tapno saanen nga aggastos iti krudo. Ita man pay nga agtiptipid daydiay a tao. Krisis met ngamin, lakay. Sige. Awagam ngaruden ni Manong Rafael. Ibagam nga agsaganada ta agrubbuattan. Diak kayat ti agur-uray iti nabayag iti igid ti kalsada. Naimbag a malemmo, Selmo, anakko. Ne, dakayo met gayam, Nanang. Adda kadi ni Milaing? Awan pay a nagawid, Nanang. Apay koma? Agpaw-itak koma kenkuana. Ania ti ipaw-ityo aya? Dilata ken mantika koma. Adda pay met abastomi ditoy, Nanang. Ikkankay laengen ta adu met daydiay. Ayna wow, saanen, Selmo. Abastoyo dayta. Apay ketdin nga itedmo kaniak? Adu met laeng daydiay, Nanang. Dimi kabaelan nga ibusen. Aya? Inaldaw met ngamin nga adda iyawid ti anakyo. Isu a dayta, maur-urnong metten. Uray ikkannak, agpaw-itak latta. Tapno saan a dayta agdawdawat laeng ti ar-aramidek. Adda kadakayo dayta, Nanang. Sumrekkayo. Ta dakayo ti agpili iti alaenyo. Diak met ammo no ania ti kayatyo idiay. Ay, agyamanak manen, anakko. Ayna wow, sabon manen ti inyawidmo, Miling, baket. Wen a, tapno adda paglaba, lakay. Ti la iyaw-awidmo met. Inted ni Madam daytoy. No saanak a mangiyawid, adda ngarud kuartam nga igatangmo. Pagbalinem sa met a grocery store ti balaytan. Dika pay agyaman, ta adda isangpetko nga usaren. Tapno saan nga isu pay a magatang dita store. Ket naglutoka kadin? Mabisbisinakon. Nalpasen a. Dagiti ubbing ngay? Itulod kano ni Nanang ditoy balay inton madamdama. Dimmagasak iti ayan ni Nanang idi nalpas ti trabahok itay. Ngem saan a kayat dagiti ubbing ti agawid. Amangan no rabiinto manen nga itulod ni Nanang dagidiay. Awan met dakes dita. Ti napateg ket itulodna ida ditoy balay. Umunaak ngaruden a mangan, ta ne, mabisbisinakon. Urayem laengen dagiti ubbing ta aggigiddankayo a mangan. Imbes a dua nga aldaw laeng ti bakasionta. Wen ngarud, lakay, pa-extend-da met a pa-extend. Sigurado ngata nga agawidtayo inton bigat? Siguro a, Umunata koma nga agawid, ngem amangan no adda maibagada kadata. Dayta met laeng ti pampanunotek itay. Kumusta met ngata ni Miling idiay? Saanko pay a nakasarita, lakay. Awagam, baket. Kumusta met ti negosio a pinanawam idiay, a? Inton malem laengen. Ay, nawaw. Mabalin met ngamin nga ita met laeng. Mabalin nga agpayso ngem amangan no busy daydiay. Ammom met, agmaymaysa laeng a nagbati idiay. Ay, wen ania. Awagakto laengen inton madamdama. Iti kasta, saanak a makasinga. Hello, madam. Kumusta ti bakasionyo? Nasayaat latta met, Miling. Nabayagankayo met dita, madam. Ti naibagayo kaniak ket dua a rabii laeng. Inton bigat nga agawidkami. Sigurado daytan. Kumusta ti store dita? Nasayaat latta met, madam. Adu kadi pay ti lakotayo? Adda pay met, madam. Kunak la ketdin no naibusen. Adda pay met ketdi. Agpa-deliver-kay laengen inton agsublikayo. Wenen a, ti napateg ket adda pay display dita. Wen, madam. Agpakadaakon ta ne. Adda gumatang, madam. Aduda. O sige, awagannakto laengen no saanka a busy, ta agsaritata. Wen, madam. Bye! Ania ti inyegyo a nakasupot, nanang? Saba ken chikaw, anakko. Nangalaanyo iti chikaw? Inted ni Antim Elisa. Dagiti appok ngay? Nakaturogda pay laeng, nanang. Awan trabahom ita? Adda. Alas 8 a manglukatak ita. No adda aramiden ni lakaymo idiay garden, ibagam nga idagasna latta dagiti ubbing idiay balay. Wen, nanang, kasta a talaga ti planona. Ala ngaruden, anakko, agpakadaakon. Agkapekayo pay a, nanang? Saanen, inton maminsanto laengen. Nagkapeak met ngaminen idiay balay. Busy ka, baket? Saan met. Adda la basbasaek iti cellphone ko. Buyaem daytoy. Neng. Ay, nawaw. Ni Miling met dayta. Kitaem ti naala ti CCTV, baket. Ania dayta aya? Buyaem ti video, a. Neng, kitaem no ania ti ar-aramidenna. Ay, nawaw. Ania di imbulsana, lakay? Sabon. Na, apay a nangibulsa iti sabon? Takawenna la ketdi, baket. Ay, naglokon. Apay ngay a kasta? Ita laeng met a nakitak ti ar-aramidenna. Adda nga agpayso CCTV, ngem saan met a 24/7 ket isu ti ayan ti atensionta. Kaano pay ngata a kasta ti ar-aramidenna? Saanta nga ammo, baket. Panagkunak ket masapul a tutokam met laeng ti CCTV. Adda met gayam kalokuan daydiay a Miling. Nay, nagawidkay met gayamen, Madam Abby. Wen, kasangsangpetmi laeng itay. Mangrikepak metten, madam. Mabiit laeng. Adtoy ti tulbek, madam. Dakayo ngaruden ti makaammo iti istoryo. Ne, apay nga itedmo ti tulbek kaniak ket adda met tulbekko? Ay, wen ania. Apay daydiay? Pasensiakayon, madam. Matartarantaak metten. Matartarantaka, kunam? Ah? Ay, kua, medyo laeng, madam. Iti ania a gapu a matarantaka ngay? Addansa met ar-aramidem a diak ammo. Ne, awan a, madam. Nadalus ti konsensiak. Ay, naimbag laengen ta dina nadlaw ti shampoo iti bulsak. Kay, kumusta ngay, baket? Imbagam kadi kenkuana ti naduktalanta? Saan pay ngarud, lakay. Ay, nawaw. Apay ngay? Imbagam koma kenkuana nga ammota ti kalokuanna, a. Ibagakto, ngem saan pay nga ita. Kaano ngarud nga ibagam? Basta, saan pay nga ita. Dumtengto latta. Ay, kitaem a, baket. Dimo urayen a maibus ti lakom iti istormo. Siempre, saanko met nga ipalubos a mapasamak ti kasta, lakay. Mangal-alaak laeng iti gundaway. Adda ngaruden ebidensia iti CCTV. Dumtengto latta kadi, lakay. Relax ka laeng. Diak ammo kenka, baket. Agtalekka kadi ngamin kaniak, lakay. Ammok ti ar-aramidek. Nay, ania ngay manen ta imbulsam? Ay, nawaw. Kasano a naammuam nga adda imbulsak, Selmo? Ammok a ta inaldaw met a kasta ti ar-aramidem. Naa. Kasla sari-sari store metten ti balay. Kitam dagiti inyaw-awidmo. Agsasabali. Adda makan, adda dilata, adda sabon. Naglalaok. Kasta a talaga, a. Kitaem, a, ta amangan no inton madamdama ket adda met gayamen kalokuam dita. Kalokuan? Ania koma ngay no bilang? Ammomon no aniat kayatko a sawen, a. Ania? Tapno ibagak kenka, nakadkadlaw la unay, baket. Kitaem, adda manen imbulsana, baket. Ay, nagtured metten daydiay a Miling. Ngamin, ano a daras a kasta ti inaramidna? Nasken a maaksionanta, ta di metten makarikna iti konsensia daydiay a babai. Ipagarupna siguro a saanta a makitkita ti kasta nga ar-aramidenna. Rummuarka, ta mapanmo kasarita. Sigurado nga agawiden daydiay inton madamdama. Wen, lakay. Ikkam iti pagnakmanna. Diak kayat ti kasta nga empleado, baket. Ti la taktakawenna met. Ay, makapadismaya met ti kastoy. Madam? Siak ngarud. Kunak man no saankayo nga umay ita, madam. Koma, ngem adda met ngamin nakitak. Ay, nawaw. Aniat nakitayo, madam? Ania ti adda iti bulsam? Nay, saankay a maawatan, madam. Ay, na, dikan agindidiammo, ta nakitak nga adda imbulsam itay. Nakitak iti CCTV. No kasta, imunmonitorda gayam daydiay a CCTV? Apay a dika makasungbat? Ania ti imbulsam, kunak? Ay, kua, madam. Awan daytoy. Iruarmo wenno kayatmo a siak ti mangiruar? Iruarkon, madam. Kape laeng met ti imbulsak, madam. Panagkunam kadi ket nasayaat ti kasta nga ar-aramidem, ha? Nagbiddutak, madam. Sapay la koma a ta mapakawannak. Gapu ta saan a 24/7 a mamunmonitormi ti CCTV. Takawandakami metten? Kammalik, madam. Ikarik, saanen a maulit ti kastoy. Talaga a saanen a maulit. Ta ita met laeng, ikkatenkan iti trabahom. Saan koma a kasta, madam. Awan ammok a dadduma a pagtrabahuak. Nakapagdesisionakon. Kagurgurak la unay ti agtatakaw nga empleado. Nay, nakamisuotka met a nagawid, sika, Miling. Nakamisuotak aya met. Naragsakakto pay. Ania ti napasamak aya? Nag-resignak iti trabahok, lakay. Ay, nawaw. Apay a nag-resignka met? Nag-resignak a ta agballa daydiay a Madam Abby. Ania? Ngem di bale a, saan laeng met nga isuda ti mabalinko a pagtrabahuan. Adu pay met dita ket. Oho, adda siguro kalokuan nga inaramidmo, ania? Ay, nawaw, kalokuan met nga ibagbagam dita. Awan dakes nga inaramidko, ania? Amangan met no kunkunam laeng a nag-resignka. Adda kenka a no patiem ti ibagbagak wenno saan? Dimo ammo ti ugali ti bossko, isu a dika agsao a kasta, sika, Selmo. Ket dika agunget a. Ibagbagak laeng met. Agsapulak laengen iti dadduma a pag-applyak. Ammom a narigat agbirok iti trabaho ita. Nalaka laeng dayta no siak, lakay. Apay, ti kunada, agan-anusak iti ayanda. Saan a? Pagan-anok koma met ti agtrabaho kadakuada ngay. Naggapuak iti pagtrabtrabahuam, ket sabali metten ti adda idiay, Miling, anakko. Ni Kara a kalugarantayo metten. Wen a ta saanen nga idiay ti pagtrabtrabahuak, nanang. Apay met, nagikkatka? Ay, kua, nanang, nag-resignak iti trabahok. Nay, kaano pay? Idi pay napan a lawas, nanang. Iti ania a gapu a nag-resignka? Nag-resignak. Ngamin, saanakon a naragsak iti trabahok idiay, nanang. Ania? Dayta ti pudno, nanang. Pagtrabahuam ngayen ita? Awan pay. Agistambayak man pay. Agrelax met da tao a, tapno saan a trabaho a kanayon ti maar-aramid. Nay, ni Kara met diay kinasaritayo, nanang. Isu nga agpayso, Selmo. Ita laeng a nakapagsaritakami iti nalapat. Ania't nagsaritaanyo aya, nanang? Apay a kasta't itsuraenyo? Maipapan iti panagul-ulbod ni Miling. Nay, apayen? Ti naibagana kaniak ket isu ti nag-resign. Isu met imbagana kaniak. Ngem saan kano a pudno daydiay. Ania? Ti pudno ket naikkat iti trabahona gapu iti panagtaktakawna. Ania't kunayo, nanang? Inikkat ti bossna, ta taktakawenna kano dagiti lako idiay. Kunakto pay ket. Pudno ti atapko. Wen, mangibabain daydiay a tao. Naglokon daydiay a Miling. Agsaritata man iti nalapat, baket. Kontrolem ti bosesmo a ta nakaturog dagiti ubbing. Napateg ti ibagak kenka. Ania't ibagam aya? Saan met gayam a pudno a nag-resign-ka. Sika met gayam ti inikkatda gapu iti panagtaktakawmo. Ay, nawaw. Saan a. Dikan aglibak, ta ammomi ken nanang ti pudno. Asino ti nangimarites kadakayo? Ni Kara, ti insukat ni Madam Abby kenka. No kasta, inistorya daydiay a Kara ti napasamak? Wen, ammona ti pudno, isu nga indanonna met kadakami ken nanang. Talaga met daydiay a Madam Abby a. Managdakdakes. Saan a masapul nga istoryaenna iti sabali a tao ti maipapan iti dayta a banag, ania? Pudno met ti istoriana. Mapanak man iti ayanda ta agsaritakami. Maturogka ketdin, no awan aramidem. Ay saan! Sekreto koma metten a ti maipapan iti dayta a banag. Apay ketdin nga istoryaenna iti sabali a tao? Dimo panggepen ti makiapay iti bossmo. Ta amangan no agbaliw ti kapanunotanna ket idarumdaka. Laglagipem nga adda CCTV-da. Adda ebidensiada nga agtaktakawka. Ket kasta latta ngaruden. Pagadalam ti napasamak. Ta inton sumaruno, dikan agaramid iti dakes. Dimo dadaelen ti reputasionmo para laeng kadagiti naimmaterialan a bambanag, kunakto met. Ay, nawaw! Dimo dadaelen ti reputasionmo gapu laeng kadagiti naimmaterialan a bambanag. Ta no naimbag ken napudnoka a tao, ad-adu ti bendision a maawatmo. Kangrunaan iti amin, adda talna ti panunotmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ne, agdaldaluskay met manen. Ket kadaldalusyo laeng idi kalman, nanang. Awan met ngamin maar-aramid, ay sunanakko. Ay, nawaw. No awan aramidenyo, aginanakay ketdi. Diak met kayat ti agil-ilad iti agmalmalem, anakko. Ken maysa, mayat ti agdalus. Saantay nga ammo, amangan no adda bisita a sumangpet. Asino koma ngay met, nanang? Saantay nga ammo a, anakko. Wenno, adda man immawag kadakayo a kabagiantayo. Amangan kunak no adda man agbakasion ditoy lugartayo, ket pagbalinenda a vacation house ti balay. Awan met ketdi, anakko. Agbalinkay man nga instant babaonenda no kua. Sa pay nalakakayo met a mabambannog ita. Gagangay ti bumaket a, anakko. Saanen a kas idi a kabaelak nga asikasuen dagiti bisita a sumangpet ditoy balay. Umaykami man, Auntie Marcia. Oliver? Dakami ngarud, Auntie. Umaykami man agbakasion ditoy lugaryo. Ay, adda pay serbisyo. Luganmo daydiay. Saan, Auntie. Lugan ti gayyemko ti makitkitayo. Ah, adda intugotmo a gayyemmo. Ay, diyo pay impakpakaammo nga umaykayo agbakasion ita, tapno naisaganaanmi koma met. Dakami laeng met ketdi, Auntie. Innemkami. Ala, ayabam ngarud dagiti kakaduam ta agmeriendakayo pay. Adda met nabati a tinapay dita. Inton madamdamanton, Auntie. Nabsogkami pay met ketdi. Talaga a naasikasukayo kadagiti bisitayo, ania, Auntie? Ay, siempre, a, madi met no mabaybay-an ti bisita. Isu a kaykayatko ti agbakbakasyon ditoy lugaryo, ta naasikasukayo. Ha? Very open ti balayyo, ken asidegkayo pay iti beach. Ay, madamagko man, kaanakan. Awan kadi ti trabahom? Makitangtangdanak laeng, Auntie. Isu met la gayam a masansan ti panagbakasionmo ditoy lugarmi. Ta awan ti dadduma a pakakumkumikomam. Wen, Auntie, sulitek ita ta makabulakbulak pay laeng. Ta no mangasawaakon, awanen a, limitadon ti orasko. Nay, nagadu metten ta ginatangyo, Auntie Marcia. Kapilitan a, kaanakan, Julin, para kadagiti kabagiantayo a bakasionista. Kabagiantayo a bakasionista, kunayo, Auntie? Wen, adda manen da kasinsinyo Oliver dita balay. Ay, nawaw, kaano laeng met idi nagbakasionda ditoy? Ita, addada manen, Auntie. Awan kano ngamin trabahona. Isu a daydiay, adu ti orasna nga agbulakbol. Ay sus, sigurado, adu manen ti intugotna a gagayyemna dita balayyo. Ay wen a, aduda ngarud, kaanakan. Di, adu manen ti asikasuenyo, Auntie. Wen a, bisita met ngarud dagidiay, masapul nga asikasuentayo ida. Ay sus, addanto manen maibaga ni kasinsin Aison no kua. Kasuron met ngarud ni Aison ti kasdiay. Kasano met ngamin, Auntie? Pagbalinenda metten a vacation house ta balayyo. Sa pay kumkumpormi met a tattao ti itugtugot ni kasinsin Oliver. Simmangpetka met gayamen, kasinsin Aison. Oliver? Wen, immaykami. Ta agbakasionkami ditoy lugaryo. Sadino ti naggapuam aya, insan? Kalkalpas laeng ti trabahok. Ah, kasta kadi. Dagiti gagayyemmo man siguro ti kaduam nga immay, ania? Wen, kasinsin, madama ti langoyda. Agasem man, adda pay service-yo. Lugan ti gayyemko dayta, kasinsin. Pagtrabtrabahuam ita aya? Adu met ti orasmo nga agbulakbol. Makitegteggedak laeng no adda agayab, kasinsin. Diak pay ngamin kayat ti ag-apply iti permanente a trabaho. Isu met la gayam a. Awan pakakumikomam isu a kasta. Nawayaka nga agbakasyon no kaano a kayatmo. Pudno la unay dayta, kasinsin. Sige, panawankayo pay a, ta sumurotak kadagiti gagayyemko. Umaykaminto laengen inton madamdama, kasinsin. Naa, dakayo manen ti agluto, nanang? Wen, anakko. Aglutoak man iti kanen da kasinsinmo. Ay, nawaw. Mano nga aldaw metten nga ilutlutuanyo dagita tattao? Gagangayna a ta bisitada ket ngarud, anakko. Immayda ditoy balay tapno pagserbianyo ida? Kas nakunak itayen, bisitada, anakko. Saankayto pay a parigaten ditoy balay no datdatayo laeng? Amangan no adda maibagada no saanak nga agluto. Marmaruam met dagita tattao. Kabaelak pay met, anakko. Kabaelanyo, ngem diak kayat a mabambannogkayo iti kasta nga edadyo, nanang. Isuda koma metten a ti agluto iti kanenda. Wen, bisitada, ngem panunotenda koma met a baketkayon. Siak met, adda trabahok. Bay-amon, anakko, tapno awan maibagada. Ay, saan a mabalin ti kasta. Tunggal agbakasionda, ditoy balay ti pagturonganda. Isu nga ammoda met koma ngarud no ania ti ar-aramidenda, a. Adda man napateg nga ibagak kenka, kasinsin Oliver? Ania dayta, kasinsin Aison? Nairuamka metten ditoy balay, kasinsin. Ditoy a kanayon ti pagbakasionam no awan trabahom? Ay, nawaw. Wen a, ta ammok nga open ti balayyo iti kas kadakami a bakasionista, kasinsin. Agsubli-sublikayo met ditoy balay. Kabisadom metten ti kusinami, kasinsin. Ah, aniat kayatmo a sawen, kasinsin? No mabalin met a ket dakayo metten ti agluto iti kanenyo, aginnaw iti nangananyo, ken aminen, tapno saan met a kaasi ni nanang. No siak, saankay a maasikaso ta bisiak met iti trabahok. Kayatmon sa met nga agawidkamin? Ay, nawaw, saan a kasta, kasinsin. Ti kaniak laeng ket open ti balay. Nupay kasta, anusanyo koma nga asikasuen ti bagbagiyo, ta baket metten ni nanang. Saan a kas idi a napigsa pay a mangasikaso kadagiti bisitana. Dimo pay la idiretso no kayatmo nga agawidkamin. Ne, Saan a kasta ka, Sinsin. Makisarsaritaak laeng iti nasayaat kenka. Ket sapay la koma ta maawatanyo met dayta. Agawidkam laengen tapno awanen ti adu a saom. Makapaawan ganaska met. Agawidkayon, kaanakan Oliver? Wen, Auntie Irma. Umayak la dumawat iti eco bagyo no adda. Adda met, kaanakan. Ngem kunak man no inton Sabado pay nga agawidkayo. Makalawas ti bakasionyo ditoy, saan aya? Koma a, ngem nadadaelen ti moodko, Auntie. Ay, nawaw. Apay met? Diak magustuan ti panagsasao daydiay nga Aison. Apay ni Aison? Madlaw a dina kayat a mapankami iti ayanda. Ania? Saanto pay nga agreklamo ni Auntie Marcia. Isu ketdin ti nagadu ti ibagbagana. Asikasuenyo met ti bagbagiyo a, kunana ketdin. Nangngeg kadi ni Marcia ti kasta a panagsasao ti anakna? Diak ammo, Auntie. Ngem agawidkami latta. Iti kasta, awanen ti adu a saona. Natural, asikasuendakayo a, ta bisitakayo ngarud. Narigat ti agsasao, Auntie Irma. Ne, apay a kasdiay ti post ni kasinsin Oliver, kasinsin Aison? Nasakit ti nakem daydiay a kasinsinta. Ay, nawaw. Apayen, kasinsin? Adda kadi diyo nagkinnaawatan? Imbagak laeng met a no mabalin ket isuda metten ti agluto iti kanenda, ta open ti balay. Ngem kasta ketdin ti asarna kaniak. Ania? Dayta agluto ken aginnaw koma iti nangananda no isu ti maaramidda. Ammona met a baketen ni Nanang. Wen ngarud a, kanayon met a dita balayyo ti pagturonganda no umayda agbakasion. Tunggal agbakasionda pay ket mapan iti makalawas. Wen ngarud, kasla balayna met laengen ti balaymi. Ti diak pay kayat ket komporme ti aw-awidna. Dayta met laeng ti madi no open ti maysa a balay. Adda talaga dagiti abusado a saan a makarikna. Pudno la unay, kasinsin. Isu pay ketdi a pagsakitan ti ulo. Ammom ti inaramid ni Aison ken ni kasinsinyo nga Oliver, Jolene, kaanakan? Ha? Ni, ania nga inaramidna, Auntie Irma? Pinagsasawanna dagiti bakasionista. Ay, daydiay kadi? Madi man ti kasdiay nga inaramidna. Imbes nga asikasuenna dagiti bisitada. Ay, ket madanagan met siguro a, ta baket metten ni Auntie Marcia. Kabaelan pay met ni Marcia no tutuosen. Ay, nawaw, saan ngamin a banbannogen ni Aison ni Auntie Marcia. Isu siguro met a kasdiay ti naisawangna, ta dina kayat a mabannog ti inana. Wen a, ngem bisita ngarud da Oliver. Natural, maasikasuda ta bisitada ket ngarud. Ay na, Ante, ammoyo met a kanayon da Oliver dita balayda. Masansan met nga agbakasionda. Dimo man kanunongan ti dakes nga aramid ti kasinsinmo, sika, Jolene. Ti bisita ket rumbeng laeng a maasikaso. Wen, pudno dayta, ngem case to case basis met a, Ante. Nakapsuten ni Auntie Marcia. Ni met kasinsin Aison, busy iti trabahona. Makarikna koma met a da kasinsin Oliver. Kasta ti tratoyo kadagiti bisitayo? Ay na, Ante, saanyo a maawatan ti kayatko a sawen. Kanayon nga agbakasion ni kasinsin Oliver ditoy lugartayo. Agnaedda pay ditoy iti mano nga aldaw. Saan a dakes no asikasuenda met ti bukodda a bagi. Naa. Kas bisita, adda latta koma met baintayo iti akinbalay. No ammotayo a baket ken lakayda, ay ket tumulongtayo latta met iti maaramid a. Nangruna pay no mano nga aldaw met a makiturogtayo iti balayda. Ania ti maimbaga ni Auntie Irma kenka, kasinsin Jolene? Dakayo ti immayna inistoria, kasinsin. Ay, nawaw. Apay kano manen? Ay, ket wen a, ta diyo kano met ngamin asikasuen dagiti bakasionista a bisitayo. Ay, nawaw. Sipud ubbing da kasinsin Oliver, ket dita balay ti pagdagdagusanda no umayda agbakasion ditoy lugartayo. Ammok dayta, kasinsin. Kanayon nga asikasuen ida ni Auntie Marcia idi pay laeng. Ita laeng met a nagsaoak iti kasdiay, ta baketen ni nanangko. Sa ket masansan met ti panagbakasion da kasinsin Oliver ditoy lugartayo. Agsisinnukat dagiti aw-awidna ditoy. Ay na, nakunam pay, kasinsin. Dayta met ti saan a maawatan ni Auntie Irma. Dakami man ti dakes iti imatang ni Antin. Exactly, kasinsin. Unayen ni Auntie Irma. No dakeskami, Apay ngarud a tunggal adda kabagiantayo nga agbakasion ditoy lugartayo, ket idiay balay ti pagturonganda? Nalaka laeng ken ni Auntie Irma ti agsao, ta awan met ngamin kabagiantayo a mayat a makiturong idiay balayda. Bagbagaam met diay anakmo a Marcia. Apay ni Aison, kasinsin Irma? Dakes met ngamin ti tratona kadagiti bakasionista a kabagiantayo. Ah, ti kadi saanda a nagkinnaawatan ken ni Oliver? Wen, apay met a kasdiay, kasinsin? Bisita ngarud da Oliver. Natural, asikasuenyo ida. Imbaga laeng met ti anakko nga aglutoda ken aginnawda, kasinsin. Isuda a bisita? Wen a, ta baketak metten. Ni Aison ket adda met trabahona. Awan dakes nga insawang ti anakko iti kasinsinna. Dimon kanunongan ti aramid ti anakmo. Bagbagaam ketdi tapno saan a dayta agreklamo ti paglainganna. Sadino't naggapuanyo, Auntie Irma? Idiay sentro, kaanakan. Ania't ar-aramidenyo ditoy balay? Asino dagita kakaduam? Dagiti gagayyemko, Auntie. Ta aglangoykami manen. Ket ditoy balayyo koma ti pagdagusanmi, Auntie. Kaano laeng idi nagbakasionkayo ditoy? Ita, addakayo manen. Wen a, ta awan met mar-aramid idiay ayanmi, Auntie. Ah? Dimi met kayat ti mapan idiay ayan da Auntie Marcia. Ta amangan no adda ni Aison idiay ket makangngegkami manen. Masansan ti panagbakasionyo ditoy lugarmi a. Mayat met ngamin ditoy lugaryo, Auntie. Adu ti libre. Ay, nawaw. Ania ngay, Auntie? Mabalin ti makiturog ditoy balayyo? Ah, ay, kua. Wenen a. Addakayo metten ditoy. Agyamanak la unay, Auntie. Nakitak da Oliver iti ayan da Auntie Irma itay. Ania't kunayo, Nanang? Adda manen da kasinsin Oliver? Wen. Ay, nawaw. Agasem man dayta. Bakasionista met ngarud ti kasinsinmo, anakko. Binulan met ti panagbakasionnan. Awan ngamin pakakumkumikumanna, anakko. Ngem ti napateg, saan a ditoy balay ti nagturonganda. Ha? Wen a, ta kaasikay manen a mangipaay kadagiti masapsapulda. Sa ket adda trabahok ita. No idi ket naragsakak no adda bisitatayo, sabali itan ta baketkayon, Nanang. Adda kano met da kasinsin Oliver dita ayan da Auntie Irma, kasinsin Jolene? Wen, kasinsin, idi pay kalman nga addada dita. Binulan ti panagbakasionna, a. Wen ngarud, isu metten ti ar-aramidenna. Saan pay siguro a nag-apply iti trabahona? Sigurado dayta, kasinsin. Mayat met ketdi a no iti ayan ni Auntie Irma ti ayanda, tapno mapadasan met a ni Auntie. Ay, nawaw. Wen a, tapno mapadasanna met ti napadasanmi, kasinsin. Sige, agpatuloyakon, kasinsin. Adda pay ngamin trabahok ita. Sige, kasinsin. Agan-annadka. Ituloytanto ti agistoria no saanka a busy. Auntie Irma, aglangoykami manen ita. Manen? Ay, nawaw. Adda dakes, Auntie? Ah, ay kua. Awan met ketdi. Ngem nadlawko a kasla saankay a maum-uma nga aglanglangoy. Wen a, ta awan met beach idiay ayanmi, Auntie. Kaano nga agawidkayo ngay? Depende a no ania ti ibaga dagiti kakaduak, Auntie. Ah, kasta aya. O sige, Auntie. Innakon, ta ne, pinanawandak metten dagiti kakaduak. Adda pay lakom a puset, kaanakan Jolene? Adda pay met, Auntie. Ikkannak man iti 2 a kilo laeng. Ay, nawaw. Apay ngay a kasta ti itsuraanyo, Auntie? Ay, masiksikuranak la unayen, kaanakan. Iti ania, Auntie? Kasano, ket saan met ngaminen nga agawid da Oliver. No kasta, addada pay laeng dita balayyo, Auntie? Wen, kaanakan. Ay, ket usto a, tapno adda asikasuenyo, Auntie. Saanak ngaruden a maragsakan iti kastoy a mapaspasamak. Makabannog sika. Siak metten ti agluluto iti kanenda. Siak ti agparikut no ania ti ipasidak kadakuada. Ita, maawatanyo met siguro ni kasinsin Aison, Auntie. Maawatanyo no apay a kasdiay ti naibagana kada kasinsin Oliver idi napan a bulan. Mabambannogakon, Oliver. Nabannog? No malpaskayo a mangan, mabalin kadi nga innawanyo met dagiti nangananyo? Ay, kua, adda lakadyo, Unti? Adda papanak ita, malemto ti panagawidko. Dakayo met laengen ti makaammo nga agluto iti kanenyo inton alas 12. Okay, Unti. Aramidenyo ti imbagak. Diak kayat a madanonan ti adu a plato iti lababo. Wen, Unti. Saan a dakes no agbakasionkayo ditoy lugarmi. Ti napateg ket ammoyo ti ar-aramidenyo. Mano nga aldawyo metten ditoy. Dakayo metten ti makaammo a mangasikaso iti bagbagiyo a. Umayak man, kasinsin Marcia. Agtugawka, kasinsin. Ania't maipaayko kenka? Immayak ta agistambayak pay man ditoy. Makapaistres ti mapaspasamak. Apay kadi, kasinsin Irma? Naan-anoka? Masiksikuranak ngarud kadagiti bakasionista a kaanakanta. Da Oliver kadi, kasinsin? Wen, addada ngarud idiay balay. Idi pay maysa nga aldaw a simmangpetda. Wen, ngem diak man ammo kadagidiay. Kasla awan metten planoda nga agawid. Ania? Parikutko ketdin no ania ti ipakanko kadakuada. Agraman nangananda, siak metten ti aginnaw. Kasta met ti napadasak idi, kasinsin. Ay, maawatak itan no apay a napudot ti dara ni Aison kenkuana. Aglablabesda met gayam ngamin. At least ita, ammomon, Anti. Dagiti bisita ket maasikaso. Ngem no aglablabesda, masapul nga agsaotayo. Saan a dakes ti agbakasion ditoy lugarmi, kaanakan. Ne, aramidenyo met ti kas iti inaramid da kasinsin Aison kadakami, Anti Irma. Sapay la koma a ta maawatam dayta, kaanakan. Ngem dikay madanagan, Anti, ta nalpasen. Naginnawkamin. Ay, agyamanak la unay a no kasta. Agawidkami met laengen inton madamdama. Dikay koma gumurgura, kaanakan. Maawatannakami koma nga antiyo. Nangruna ket babbaketkami metten. Saan a kas idi ubbingkayo a kabaelankay nga asikasuen ta napigsakami pay. Ala, wenen, Anti. Maawatak ti kayatyo nga ibaga. Dikay madanagan. Inton sumaruno nga agbakasionkami, aramidenmi ti kayatyo. Iti kasta, awan ririyo, Anti. Agyamanak la unay a, kaanakan. Agyamanak ta maawatannak. Ay, nawaw! Rumbeng laeng nga asikasuentayo dagiti bisita wenno sangailitayo. Ngem kas bisita, ditay koma met aglablabes. Tumulongtayo met. Kangrunaan iti amin, adda latta koma met makuna a limitasion. Iti kasta, saanda a mauma kadatayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Awan aramidem ita, sani, lakay? Apay koma, Wilma, baket? Adda ipaaramidmo? Ipabunagko man dagiti bato idiay talon. Bato? Wen, dagiti bato iti talon ni Nana Susing. Ay, nawaw. Apay nga ipabunagmo kaniak? Ket inurnongda ngarud daydiay ta ikabitida kano met. Nalpas metten. Nakabiti met ti ibagbagana nga ipakabitina idi. Panagkunak ket saandan a kasapulan dagidiay a bato. Ay, nawaw. Dika man agar-aramid sika, Wilma. Ibirbirokmo man ti gumurahan ti kalugarantayo kenka. Na, para bato laeng. Nagadu a bato dita. Dayta inurnongda pay laeng met ti paginteresam. Mapanmo ketdi bunagen, ta adda pangusarak kadagidiay a batbato. Saanak nga agtatakaw, baket. Iti ania a gapu a bunagek daydiay, ket inurnong da Nana Susing daydiay, ta adda kano pangusaranda. Nakasadsadutka la ketdi metten. Dimo ammo ti maibaon. Nagadu a bato idiay karayan. Ammom nga adayo ti karayan, kasla dika agpampanunot met sika, Sani. Ay, nawaw, ania ti ar-aramidem, Wilma? Ni, addaka met gayam dita, Nana Susing. Apay nga isaksakom dagita a bato? Alaek man ta adda pangusarak. Nagadu a bato dita. Dayta pay laeng met inurnongmi ti mapanmo bunagen. An-anuenyo koma met dagitoy a bato ket nalpas metten ti impatrabahoyo. Adda pay pangusaranmi kadagita a bato. Isu ngarud met nga impabunagko. Naa, agraman bato, iimutmo pay, nana? Kukuam aya? Saanko a kukua, ngem dakami ti nangurnong kadagita. Oho, dika man dita, Nana Susing. Ay, dimo ipilit ti kayatmo, kunak nay. Saan man a dayta kinaimutmo ti ipangpangrunam, sika, Nana Susing. Sika ketdi a, dimo paginteresan ti saanmo a nagbannogan. Agraramanka met. Isublim dagita a bato. Nagadu a bato dita. Dayta pay laeng met inurnongmi ti mapanmo alaen. Ay, makabannog met ti kastoy. An-anuem dagita a bato aya, Wilma? Kasla dimo makitkita ti marmargaay nga arubayan. Nangalaam ngarud kadagita a bato? Dita laeng. Ay, nawaw. Dimo ibaga nga innalam ti bato nga inurnong da Nana Susing. Isu nga agpayso. Nalpas metten ti impakabitida. An-anuenda koma ngay ti nabati a bato. Imbunagda met dayta, isu a dimo koma paginteresan. Ay, nasani, saanda a kukua dagitoy a bato, isu a mabalin ngarud nga alaek. Wen, saanda a kukua, ngem agbainka met a. Isuda ti nangibunag kadagidiay a bato. Inurnongda ta adda pangusaranda, isu a dimo ngarud takawen. Ha? Agraman bato a saanda met a kukua, iyimutda pay? Kasta ngarud ti kayatmo? Agnamnam-ayka laeng? Nagadu a bato dita. No apay met ngamin a dagiti inurnongda pay laeng ti mapanmo alaen. Inton kuan, daytanto ti saanyo a pagkikinnaawatan. Nagpakada ni Wilma kenka, Mari Susing? Nagpakada? Ania koma ti ipakadana kaniak, Tonio, kabsat? Nalabasak itay, ket madama a bumbunagenna dagiti bato nga inurnongyo. Ania? Intuloyna ngarud? Wen met, kunak a no nagpakada kenka. Ay, nawaw. Imbagak met a dina kutkutsen dagidiay, ta adda pay pangusaranmi. Ay, awanen a. Dandan ni maibunagna aminen. Talaga dayta a kalugaran. Nairuam nga agnamnam-ay. Nagadu a bato dita. Dayta pay laeng met inurnongmi ti alaenna. Talaga met a. Kasaritam, tapno saan nga agruam daydiay a babai. Ay wen, talaga nga agsaritakami. Saan man a siak ti pangar-aramidanna iti kasta. Ni Nana Susing met diay limmabas, Tatang. Isu nga agpayso, Marta, anakko. Ania ngay diay nangngegko a pagsarsaritaanyo? Kasla bato met diay bagbagana. Dagiti bato nga inurnong da nanam a Susing. Apay dagiti bato, Tatang? Al-alaen ni Wilma, ket saan met ngarud a nagpakada. Ay, nawaw. Adu met ti bato idiay karayan no kayatda. Siempre, dina kayat ti mapan idiay ta adayo. Ti kayatna ket agnam-ay laeng. Ay, saan met a nasayaat ti kasta a. Isu ketdin ti agnumar iti nagbannogan ti padana a tao. Dayta ngarud, anakko. Dina pay kuna nga ipakadana nga umuna. Basta al-alaenna latta met. Hay, anian ti kasta a kalugaran? Sakit ti ulo, Tatang. Nairuam a mangal-ala iti saanna met a kukua. Arignan ti agtaktakaw no kasta. Nagalas ngarud nga aramid. No kasano met ti kinasingpet ni lakayna, isu met ti kinatangsitna. Ni baketmo ngay, Sanay? Awan ni Wilma ditoy balay ita, Nana Susing. Apay kadi? Adda la koma napateg nga ibagak kenkuana. Ania dayta, Nana Susing? Kayatko a makasarita, ta awan babainna a nangala iti bato nga inurnongmi. Ay wen, siakon ti agdawat idi dispensar iti inaramid ni baketko, nana. Kinasaritak met idi a dina kutkutien dagidiay a bato, ngem no apay met a natangken ti ulona. Ibagam ta isublina dagiti inal-alana. Kanayon met a bagbagaak, nana, ngem kasdiay met a narigat a kasarsarita. Ngem dikay madanagan, kasaritak manen ti asawak. Wen man, nagalas ti kasdiay nga aramid ti maysa a babai. Di met agbain, bakbakitan nga awan panunotna. Ay, nawaw! Isublim kano dagita a bato, sika, Wilma. Ay, nawaw! Asino ti nangibaga nga isublik? Ket ni Nana Susing a. Immay ditoy balay itay, ket kinasaritanak. Uray ania pay ti ar-aramidenna, saanko nga isubli dagita a bato, period. Ania? Saanna met a ginatang dagita a bato ket. Nalabes met ti kasta a kinatangsitmo. Ha? Ania koma ita kenka? Bakbaketanka, ngem nagalas ti aramidmo. Agbainka koma met a. Awan dakes nga ar-aramidek, ania? No awan dakes nga ar-aramidem, saan nga agriri ni Nana Susing. Wenno, kayatmo ti maipabarangay? Uray ipabarangaydak, awan bibiangko. Talaga a natangsitka, baket. Ammom, sika sani. Talaga a kontrabidaka iti biagko. Ha? Dinak la ngaruden tultulongan, nagadu pay laeng nga ibagbagam. Maminsan pay nga agsaoka, makitam, saan a siak ti kalkalabanem, kunak tuma. Adda kenka dayta. Ngem no mauma dagiti kalugarantayo ti kasta nga ugalim, ket adda aramidenda kenka, makaammoka metten. Kumusta ngay, Nana Susing? Insubli met laeng kadi ni Wilma dagiti bato? Saan ngarud, Nakkong. Mano la a piraso ti nagbati idiay. Awanen ti kunak nga ikabitik iti malikudan ti balaymi. Diyo ketdi impabarangay, Nana? Impabarangayko, ngem awan met nga agpakita. Ay sus, kabutengna met la gayam ti sumango. Nairuam ketdin a iti kasta nga aramidna. Nakapuspuskol la unay ti panagruprupana. Siak laeng ti pangaramidanna iti kasta. Talaga a makangngeg kaniak, Nana. Ay, uray siak, maminsan pay nga aramidenna ti kasdiay. Maminsan pay. Ay, nawaw. Ania ngay ti aramidenyo, Nana? No dina kabuteng ti maipabarangay, siakon ti mangted iti pagnakmanna. Ay, wen a, tapno agnakem. Marmaruam ti kaarruba a kasta ti galadna. Oh, makitam, sani lakay. Ay, nawaw. Ti ania manen? Awanen, nagulimeken daydiay a Nana Susing. Ket, ania koma ita? Ay na, awan met laengen maaramidanna, lakay. Kitaem a, amangan no agul-ulimek, ngem adda met gayam sabali a planona dita. Daydiay pay ti kunam. Kanayonmo a laglagipen nga uray kasano pay ti kinasingpet ti maysa a tao no mapunnoan dayta, sigurado a dimo magustuan ti aramidenna kenka. Ammok a, kas kenka met laeng dagita a kalugaran. Nagpatinggada laeng iti sao. Ipagarupda siguro a kabutengko ida. Hay, nagdagsen la ketdi metten daytoy a binagkatko. Ne, ne, ne. Kayo met dagita. Ay, nawaw. Kayo met ngamin. Nangayoak a, ta awan metten pagsungrodtayo. Nangalaam met kadagita a kayo. Adda met kinayok idi kalman. Adda a, ngem kurang daydiay. Kurang? Wen met. Dua nga aldaw laeng ket maibusen dayta. Agurayka. Pamilyar kaniak dagitoy a kayo a. Aniat kayatmo a sawen? Ay, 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 ay. Dika man agar-aramid, sika, Wilma. Nangalaam kadagita a kayo. Dita laeng, lakay. Dagiten sa met imposte ni Tata Tonio iti gardenna. Isu nga agpayso. Innalakon a, ta awan met naimula iti gardenna. Talaga met a. Dika pay agyaman, ta adda insangpetko. Wen a, ngem asino ti nangibaga kenka a kaywem ti poste ti gardenda? Sigurado a mulaanda pay daydiay. Ket no mano a bulanen nga awan immula daydiay? Gapu ta saanda pay a nagmula, ta kawem ti posteda. Ay, nalakay, saan met laengen a mausar dagita. Pagsungrod laengen dagita. Ay na, talaga a mangibabainka. Uray saanda nga agmula, awan karbengam a mangala kadagita. Ania ngata ti imulak iti daga nga inabangam, Marta, anakko? Dakayo man, Tatang. Ania ti kayatyo aya nga imula? Nateng koma. Adda pay met ti poste idiay. Mabalin pay daydiay, ta awan pay makatawenna. Kasapulam ti kuarta, Tatang? Adda met ketdi kuartak ditoy, anakko. Adda igatangko iti imulak. Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta, Tatang. Tulongannak la nga agpanunot no ania ngata ti mayat a maimula idiay. Dakayo man, Tatang. Tay kabisadoyo nga aywanan tapno ammoyo ti ar-aramidenyo. Sabagay, adda puntom, anakko. Ken sakbay nga agdesisionkayo, kitaenyo pay no natibker dagiti poste ken no mabalin pay a mausaryo. Natibker pay dagidiay, anakko. Awan pay met makatawen. Kitaenyo a, Tatang, diyo unay ti agbannog. Wen, mapankonto man pasiaren ti gardenko kalpasan ti pannanganta. Ania metten dagita a kalugaran? Apay manen, Tatang? Awanen, kinayoda met gayam ti poste ti gardenko. Ay, nawaw. Ay, sus, agparikutak ketdin no ania ti imulak. Asino met ngay ngata ti nangala iti poste iti gardenyo, Tatang? Dayta ti diak ammo, anakko. Agimbestigaak man pay. Ay, wen a. Agimbestigakayo, Tatang. Agimbestigakayo. Ta no asino man ti awanan bain a nangayo iti poste, ibagayo ta sukatanna, Tatang. Kasta talaga ti aramidek. Naglalaingan ngay dagita a tattao. Agraman poste ti garden, kayuenda ketdi. Kalokuan man. Ita laeng manen a nakitaka ditoy gardenmo, Kabsat Tonyo. Wen a, ta ita laeng manen a nakawayaak, kabsat. Ania ngay ti imulam, kabsat? Diak pay ngarud ammo, kabsat. Agparikutak ta kinayoda metten ti poste. Ay wen, adu met ti poste ditoy idi. Adu nga agpayso, ta isu met ti inar-aramidko idi. Ngem ne, sabali metten ti nagnumar. Asino ngay ngata met ti nangaramid iti kasta? Ay, kabsat, amangan kunak no adda naranaam. Awan met, ni Unyok a kalugarantayo ngay, dimo nakasarita? Saan pay ngarud. Kasaritam, kabsat. Amangan no adda nakitana. Adda met dita kalapawna. Saan ngata a busy? Saan met siguro. Mapanka iti kalapawna, ta dakayo ti agsarita. Wen man nga agpayso. Heh, kunakto met, adda nga agpayso ditoy balayyo dagiti poste ti gardenko. Nay, sika met gayam, Tata Tonyo. Immayak ta kayatko a makasarita ni baketmo. Adda iti kusina, Tata. Madama ti panagkapena. Ibagam man ta rummuar pay laeng. Pagsaritaanmi dagiti poste a tinakawna. Sumrekka pay a, Tata, ta dakayo ti agsarita. Awan ngamin ammok dita. Mabusorak la unay iti dayta nga asawam, sani. Mawatankayo, Tata. Uray siak, mababainak metten iti kasta nga ar-aramiden ti asawak. Ngem no agsao wenno kontraek ngamin ti ar-aramidenna, ket makaunget kaniak. Talaga nga awanan bain. Sukatanna dagiti poste a kinayona. Ayabak la biit. Iti kasta ket makapagsaritakayo. Isu met ti makaammo nga agpalawag, ta isu met ti adda atrasona, Tata. Asino ti nangibaga kenka a mangayoka iti gardenko? Ay, nawaw, usarenyo pay laeng dagidiay a poste aya, Tata? Siempre a, isu ngarud a pinosteak ta adda imulak. Nabayag metten a diyo minulmulaan. Ken maysa, saanen a natibker dagidiay a poste. Pagsungrod laengen dagidiay isu nga innalak. Ay, saan a siak ti pangipakpakatam iti kasta nga ugalim? Ay na, daan ngaruden dagidiay, Tata Tonyo. Daan met nga ibagbagam. Ket no awan pay makatawen dagidiay a poste. Sukatamto manen a no agmulaka. Ay, nawaw. Nalaka ngarud. Mano laeng met ti innalak idiay ngay? Ket no dandani maibusen, sukatam dagiti inal-alam a. Ay, nawaw, apay a siak ngay? Sika a ta nagturedka met ngamin a mangayo iti saanmo met a kukua. Sukatam dagidiay a. No dimo aramiden ti kayatko, saan laeng a demanda ti aramidek kenka. Nangngegmo kadi? Ania ti planom ngay? Kaano nga isublim dagita a poste? Ket no naisungroden ti dadduma, lakay. Ay, nawaw. Parikutmo metten dayta a. Ania? Dika agpatulong kaniak ta desisionmo met ti nangaramid iti kasta. No adda ibagbagak idi ket apaennak, Siak a kanayon ti pagsasawam. Ania ngay ita? Daydiay ti ipasukatda kaniak. Daan a poste. Makaammoka, a. Parikutmo metten dayta. Apay ngamin a kaywem ti poste ti garden ngay? Ket awan met ngamin naimula idiay idi. Ay, pangngaasim. Isublim, tapno malpasen ti saritaan. Minulaanda man ken saan, no ammom a saanmo a nagbannogan, dimo met paginteresan a. Oho, no agsasaoka, kasla dika nairanoda. Annay ko. Apay nga agtibagka ngay? Wen a tapno agtalnakan. Nagadu la ketdi nga ibagbagam dita. Aramidem ti maiparbeng no dimo kayat ti matibab manen. Makaumaka. Ania? Saan a siak ti pagpungpungtotem, ha? Ta no maumaak kenka, saan la a tibab ti maramanam kaniak, kunakto met. Nabayagen a nagul-ulimekak, a. Kumusta ngay, Marta? Sinukatan ni Wilma ti poste ni tatangmo a kinayona? Wen, nana. Adda met tinangdananna a kabagianda. Ay, ket nasayaat a no kasta. Damagko, ket tinibab kano ni lakayna. Ay, wen, nana. Isu met ti istoria a nangngegko. Nakababain ti kasta. Nauma met siguron a ni Manong Sani. Hay, uray asino met a, maibus ti pasensia no kasta ti asawa. Pudno la unay, nana. Nasingpet ni Manong Sani. Mairamraman laeng iti kalokuan ni baketna. Nasayaat met ta sinukatam ti poste ni Tonyo. Ania ngay koma ti bibiangmo, Nana Susing? Madi ngamin ti aramid a kasdiay. No saanmo a kukua, dimo met alaen a. Hay, agtalnaka man dita sika, Nana Susing. Agbalbaliwkan, Wilma. Dika agbalin nga agtatakaw. Kunam met lan asinoka nga agsasao a baket. Dinak man pagsasawan a kasta, kunak, ta adda met atrasom kaniak. Ania? Kayatmo ta tibabenka met, a? Pagsayaatam la ngaruden ti maibagbaga kenka. Ay, nawaw. Agsingsingpetka ta baketkan. Dika mabain iti kasta nga ar-aramidem. Bakbaketan nga awan panunotna. Ay, huston, Nana Susing. Agsardengkan. Sinukatak la ngaruden ti poste. Nagadu pay la nga ibagbagam dita. Agsingsingpetka ngaminen, Wilma. Nakababain ti matibab iti kasta nga edad, kunakto met. Ay, wen gayam, isarunom a sukatan dagiti bato a tinakawmo iti talonmi. Ania? Inton sumaruno ngamin, dimo paginteresan ti saanmo a nagbannogan. Dimo alaen ti saanmo a kukua. Ay, nawaw! Dimo paginteresan ti saanmo met a nagbannogan. Kangrunaan iti amin, dimo alaen ti saanmo met a kukua. Dika agbalin a riribuk iti padam a tao. Agbalinka ketdi a nasayaat a pagayam kadagiti kaarrubam, tapno awanto ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Aniat kunam, Miro, anakko? Gatangem ti repolyo ni Henry? Wen, nanang, 3 pesos ti 1 a kilo. Ta 3 pesos met ti repolyo idiay trading center. Ay, nawaw. Apay a gatangem ket nalaka la ngaruden ti repolyo ita? Adda planok, nanang. Na, ania man dayta a planomon, aya? Ag-ahenteak man met. Gatangek iti 3 pesos per kilo ti repolyo ni Henry. ta ilakok met iti sabali a lugar. Ania? No mailakok iti nanginngina, di adda met ganansiak, nanang. Wen a, ngem magastosanka met iti krudo. Adu ti repolyo a malaon ti luganko, nanang. Sulit ti gastos iti krudo. Ala, adda kenka dayta. Ipadasko man met ti agbalin nga ahente ti nateng. Maymayaten daytoy. Saanak nga aggastos ken saanak a mabannog nga agmula. Sofdrinks man, Camila. Tay dakkel kadi wenno? Wen, 1.5 Royal. Maysa laeng. Mabiit laeng ta mangalaak. Ay, wen gayam, pudno kadi ti nadamagko? Ay, nawa. Ania ti nadamagmo, aya? Gatangem kano met ti repolyo ni Henry. Ha? Ay, wen. Gatangek nga agpayso. Apay kadi? Awan met ketdi. Nadamagko laeng. Gatangek, ta isu met laeng a nalakay idiay trading center. An-anuem met ti adu a repolyo? Basta adda pangusarak, a. Ania? Nagadu la ketdi a saludsodmo. Mudtoy ketdin ti softdrinks a gatgatangek. Addakami, nanang. Ti kasinsinmo ngay a kaduam a naglako? Nagawiden a ta aginana kano. Sika ngay, agkapeka wenno? Ay, saan pay, nanang. Nabannogak pay met. Nagmeriendakami ngamin sakbay a nagawidkami. Okay. Ket kumusta ngay ti panaglakoyo iti repolyo? Nasayaat latta met, nanang. Nagatang kadi met laeng? Ay, nawaw. Siempre, a. Siak pay ti kunayo. Mano ngay ti ganansiam? Secret, nanang. Saanko nga ibagbaga kadakayo. Kitaenyo, a, ta amangan no mailaw-ankayo a mangistoria kadagiti kalugarantayo. Sekreto laeng ti maipapan iti repolyo nga inlakok iti sabali a lugar, nanang. Apay nga isekretom, ket saan met a dakes ti inaramidmo? Narigaten, amangan no aramidenda met ti diskarte. No kasta ngamin ti mapasamak, siak ti maawanan, nanang. Ania? Nangipanan ni Miro iti adu a repolyo a ginatangna, Nana Albina? Inlakoda iti sabali a lugar, nakong. Ah, kasta gayam. Apay a nasaludsodmo, nakong? Wen a, ta idi nagsaludsodak kenkuana, ket dina met ibaga ti pudno. Diak ammo nga ahente met gayamen ti anakyo. Dakkel siguro ti ganansiana, nana. Sinaludsodko ngarud, ngem dina met ibaga no mano. Mano ti panangilako ni Henry kenkuana aya? Diak met la ammo, nakong, ta isiksikretona met ngarud. Dakkel siguro, isu a dina kayat nga ibaga. Siguro a. Ay, gumatangak man ketdi, nakong. Aniat gatangem, nana? 1 kilo a bangus. Ay, naibusen ti bangus, nana. Tilapia laengen ti adda. Ala, dayta tilapia lattan, nakong. Asino diay kinasaritam iti cellphone mo, Fidel? Maysa nga opisial idiay siudad, baket. Ay, nawaw. Opisial, kunam? Wen, nagsaritaanmi nga ilakok dagiti oversize a repolyotayo. Isu pay man met. Mabalinmo kano ti aglako idiay? Adda pagparadaam no bilang? Adda, baket. Isu pay met ti maurnong a. Sigurado a nalaka met laeng iti trading center. Saan pay ketdi a sigurado a no gatangenda dayta a repolyo. Dayta ngarud, baket. Isu pay koma no agsubli ti dadduma a gastostayo. Ay, wen a, dakkel met ti gastostayo kadagita a repolyo. Saan met ngaminen a ngumina ti presio. Isu nga ibiroktayo, baket. Aramidentayo man met ti diskarte ti dadduma a gardinero tapno mailakotayo ti apittayo. No kasta, itulodyo idiay siudad, Fidel? Wen, Manang Camila, ipadasmi man nga ilako idiay. Ay, wen a, bareng magatang. Wen, manang. Nadamagko met a ginatang ni Miro a kalugarantayo ti repolyo ni Henry idi naminsan. Wen, ngem nalaka kano, manang. Mano kano ngay ti pinangbayadna? 3 pesos per kilo kano. Ay, nawaw. Nalaka met gayam a no kasta. Wen ngarud, manang, ngem no choice ni Henry. Kasapulanna kano met ti kuarta, isu nga inlakona met. Mano ti repolyo iti trading center ita aya? 3 to 5 pesos sa met. Ay, nalaka pay laeng. Maymayat nga agpayso no ipadasyo nga agisursor. Mapan met ti orasyo, ngem at least, mailakoyo iti nanginngina a presio. Wen, manang, ipadasmi nga ilako iti 15 pesos per kilo. Pangipanan kano met da Fidel iti repolyoda? Ilakoda kano idiay siudad. Ania? Isu met ti kunada. Adda parikut? Ha? Awan met ketdi. Nadamagko laeng. Sika ngay, kumusta ti ginatangmo a repolyo ni Henry? Nagatang kadi met laeng? Ne, kasano a naammuam ti maipapan iti dayta a banag? Ket adda nangibaga kaniak a. Dakkel kadi met laeng ti ganansiam? Secret. Apay koma nga ibagak kenka ngay? Diak ammo nga ahenteka met gayamen ita. Saan man a dayta ti pagsaritaanta. Ah? Ammom, Camila, immayak ditoy tapno gumatang. Saan a tapno makimarites kenka. Pudno gayam ti naibaga ni Camila kaniak. Ay, nawaw. Ania ti imbaga ni Camila kenka aya? Napan inlako da Fidel ti repolyoda idiay siudad. Ay, ket nasayaat a no napanunotda met ti kasta. Wen a, ngem kasano a nga umina ti repolyo no ilakoda met iti 15 pesos per kilo ti repolyoda? Nalaka kano ngarud iti trading center? Wen a, ngem iti kasta nga ar-aramidenda, ad-adda a lumaka manen ti repolyo. Naa, ad-adda a lumaka met nga ibagbagam. Mayat ketdi ti kasdiay nga inaramidda a. Wen a, ngem kas- Ay na, dimo man ammon ti tangtang-abem. Aginlalaingka man a kunakon. Ti kayatmo laeng ngamin, ket sika ti pangilakuanda tapno adda maganansiam isu a kastaka. Ita laeng manen a sinungbatam ti awagko, Fidel lakay. Wen a, ta makumikomkami met ditoy, baket. Adu ti buyersyo? Sakto laeng, baket. Ket, kumusta ngay? Naibus kadi met laeng ti repolyo a lakoyo? Saan pay ngarud. Adda pay nabati. Adda met ngamin agilaklako ita asidegmi. O sige, i-postko manen iti Facebook, ta bareng adu ti makakita. Wen man, baket, i-share postmo kadagiti groups, ta bareng ad-adu ti makakita a taga ditoy. Okay, lakay. Mangankayo metten dita, a. Ania't orasen? Wen, nalpasen itay pay, a. Okay, agpakadaak ngaruden, ta adda pay aramidek. Baliwakto ti umawag. Adtoyen ti sabon a gatgatangem, Mare Gladys. Agyamanak unay, Mare Camila. Ay, wen gayam. Kumusta ngay ti panaglako da lakaymo iti repolyo idiay siudad? Adda kano pay nabati, Mare. Ay, nawaw. Adu pay? Wen, Mare. Adda met kano ngamin agilaklako iti repolyo iti asidegda. Ay, dayta laeng nga agpayso no aggigiddanda. Wen ngarud. Ngem bareng mapaibusda ti lakoda a. Siudad met ti napananda. Adu ti tao idiay. Bareng a, Mare. Isu pay manen a pagpuonanmi ti maurnong a bayad ti repolyo nga inlakoda. Kumusta ngay, Gladys? Ha? Nagawiden da lakaymo? Wenno addada pay idiay siudad? Addada pay idiay. Saan pay ngamin a naibus ti repolyo nga ilaklakoda. Ay, nawaw. Asino ngamin ti nangibaga a mangisursurda idiay? Ne, ania't kayatmo a sawen, Miro? No inlakoda latta koman iti trading center, di naibus koman. Ay, nawaw. Nababa ngarud ti presio ti repolyo iti trading center. Karkaro a bumaba ti presio no ilakoda iti 15 pesos per kilo kadagiti tattao. Dakkel met ti gastosmi, isu nga ibirokmi met a. Ken maysa, adda met laeng mayat nga epekto ti inaramid da lakayko. Win-win solution met laeng a, ta mailakomi iti 15 pesos ti repolyomi. Dagiti met consumers, saanda a manginaan unay. Wen a, ngem karkaro ngarud a bumaba ti presio no kasta ti aramidenyo. Kasano koma a bumaba? Ket sigud metten a nalaka ti repolyo kadagiti trading center. Dakami met a farmers ti kaasi. Wen a, ngem... Ay na, dimo ammo ti tangtang-abem. Karkaro a lumaka met nga ibagbagam. Mayat ketdi a no adda mangisursor iti apitda tapno saan a repolyo ti adu iti trading center. Ta no adu ti repolyo iti trading center, ad-adda a bumaba ti presio. Nakarmada, nanang. Nakarma met nga ibagbagam, sika, Miro. Da Fidel a. Napanda nangilako iti repolyoda idiay siudad. Ket agingga ita, saan pay a nagatang ti lakoda. Na. Dida ketdi ngamin ilako iti trading center. Ay na, dika makaaw-awat met, sika, Miro. Nalaka ngarud ti repolyo iti trading center, isu nga impadasda ti nangisursor. Naa. No aniaman ti desisionda, awanen bibiangmo dita. Apay a nagadu ti ibagbagam ket pinadasmo met ti nagilako iti repolyo iti sabali a lugar? Ket uray dimo ibaga, ammok lattan nga adda ganansiam. Nagawidkay met laengen, lakay. Pagyamanan iti Dios, ta naibus ti lakomi a repolyo, baket. Wen ngarud, isu pay ti naurnong. Wen gayam, nabasam ti comment ni Miro iti postmo? Nabasak, lakay. Kinasaritanak pay a iti personal. Apay kano met a kasdiay ti ibagbaga daydiay a tao? Wen a, ta semi-ahente met gayam daydiay a tao. Semi-ahente? Wen, malagipmo ti repolyo ni Henry a ginatangna iti 3 pesos? Wen, baket. Apay aya? Inlakona kano met gayam iti 20 pesos per kilo iti sabali a lugar. No kasta, dakkel ti ganansiana. Wen, dakkel nga agpayso. Ngem no apay a kasdiay ti ikom-commentna iti postko? Iti kasta nga ar-aramidenyo, ket karkaro a lumakat ti presio ti repolyo, kunana pay a. Wen a, ta maysa met nga aginlalaing. Sumanao ngem dina met ngarud ammo ti tangtang-abenna. Ti kayatna siguro, ket isu ti pangilakuantayo tapno adda ganansiana. Damagko ket nagatang ti repolyoyo, Fidel. Wen, Manang Camila. Nagatang amin. Ay, pagyamanantayo ti Apo. Ay, wen ngarud, Manang. No inlakomi daydiay ti trading center, awanen a. Amangan no mano laeng ti bayadna daydiay. Saan pay ketdi a sigurado a no gatangenda, nangruna ket oversize metten. Mayat ketdi ti kasdiay nga inaramidyo. Wen, Manang. Uray kaskasano, ket naksayan ti lugimi. Sugal a talaga ti aggarden. Wen ngarud, Manang. Naimbag koma met kadagiti kalugarantayo no saan a kumkumpormi ti lawlawatenda. Ni Miro kano met ti maysa. Maysa met daydiay nga agpakalaing. Nonsense met ngarud ti ibagbagana. Ania ngay manen ti imulayo, Fidel? Patatas man met. Naumakayon iti repolyo. Ania? Ay, kitaenyo a. Ta amangan no Sumanaoka man a kunakon. Wen a, ta no dadduma ket dakayo met la a farmers ti saan nga agpampanunot, isu a maluglugikayo. Aniat kunam? Ulitem man. Dakayo met laeng ti makagapu no apay a maluglugikayo. Awan ammom. Ammom, Miro, no awan nasayaat nga ibagam, wenno awan maitulongmo, agulimekka ditan. Saan a siak ti pagpungpungtotam, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Ibagbagak laeng met ti pudno. Dika man agpakalaing. Dimo kontraen ti ar-aramidenmi, ta awan met ammom iti gastosmi. Agpapadatayo la a kayatna ti agbiag. Timmangsit daydiay a Fidel, Nanang. Ay, nawaw, pagkunaam met. Wen a, ta natured kano metten a sumungsungbat. Amangan met no adda naisawangmo a dina nagustuan. Real talk laeng met ti imbagak, Nanang. Apay ngamin a sumanaoka aya? Ibagbagak laeng ti pudno kadakuada. Ay na, pangngaasim man, Miro. Ni Nanang met. Dimo ipadlaw nga awan ammom iti kakasta a banag a. Siak, awan ammona? Ket no ammok ti agdiskarte, Nanang. Ammom ti agdiskarte. Ngem no agsasaoka, pointless dagiti rumrummuar iti ngiwatmo. Kitaem a, amangan no daytanto a kinangiwatmo ti pakaisagmakam. Lalakika pay met ngarud. Mabalin sa metten a maapit ta patatasyo, Fidel. Ania koma ita kenka? Kitaenyo a, ta amangan no isursuryo manen. Pangngaasim man, dimo dadaelen ti moodko. Tunggal adda makitam ket masapul met a dillawem. Irespetom met ti desisionmi. Ngamin, dakami ti makaammo no ania ti pagsayaatanmi. Wen a, ngem... Anay ko. Apay nga agkabilka ngay? Makapasuronka met. Tunggal adda makitam, nagadu nga ibagbagam. Nakangiwngiwatka a lalaki. Kasla awan panunotmo iti kasta a panagsasaom. Naan-ano ta bibigmo, sika, Miro? Dinanog daydiay a Fidel, Nanang. Daytan ti ibagbagak kenka. Naimbag laengen a, ta nakapagteppelak itay. Ay, nawaw. No saanak a nakapagteppel itay, awanen a. Amangan no napuruan daydiay a Fidel. Ti kunam ketdi, mabutengka met laeng kenkuana. Aginlalaingkanto met ngamin nga agsasao. Nay, saan a. Ammom, anakko, Masapul ngamin nga agbalintayo a naannad. Saan kadi a pagsayaatanda met laeng ti kasdiay nga imbagak, Nana? Kaano pay a pagsayaatan ti ibunga ti kasdiay a panagsasaom, a? Adda met panunot dagiti kalugarantayo. Ammoda ti ar-aramidenda. Siak man ngaruden, teen ti parikut. Naglawag met a sika. Ay, Namiro, agbalbaliwkan. Agbalbaliwka ta amangan no inton sumaruno, ket saan la a dayta bibigmo ti agdara. Ay, nawaw! Masapul a naannadtayo iti amin nga oras. Ditay koma aginlalaing. Ditay koma agbalin a managimbubukod. Adda latta koma respetotayo iti desision ti maysa ken maysa. Iti kasta, agkikinnaawatankayo nga agkakalugaran, ket didaka ikkan iti pagnakmam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania't gatangenyo, Nana? Saanak a gumatang, sir. Adda la kayatko a saludsoden. Ania dayta, Nana? Nakitak ngamin ti karatula a hiring kayo. Saludsodek koma no awan kadi pay nabirukanyo. Awan pay ngarud, Nana. Amangan ketdi no adda am-ammoyo. Tay koma adda experience na, Nana. Diay anakko, sir. Napadasna daydiay ti nagtrabaho iti maysa nga snack house. Ibagayo man ngarud ta umay ag-apply, Nana. Talaga a kasapulanmi ti trabahador. Ta mangrugiakon iti trabahok. Diak masango ti agtrabaho iti snack house mi. Mano ti kasapulanyo aya, sir? Maysa laeng, Nana. Manmano met ngamin ti customer mi. Ala, ibagak iti anakko ta umayto ag-apply. Sadino ti balayyo, Nana? Iti asideg ti gas station, sir. Ay, masapul ngarud nga ag-tricycle ti anakyo no ditoy ti pagtrabahoanna. Anusannan a, ti napateg ket adda pagtrabahoanna, sir. Adda nakitak a hiring idiay sentro, Rose, anakko. Ay, nawaw, aniaman a trabaho dayta, Nanang? Snack house daydiay, nakko. Amangan no toxic to manen dagiti katrabahoan dita. Saanmon a pagparikutan dayta. Ngamin, maysa laeng kano ti kasapulanda, sir, a trabahador, ta manmano met ti customer-da. Aya? Wen, anakko, mapanka ketdin ag-apply. Sayang met daydiay. Ti snack house iti asideg ti grocery store kadi, Nanang? Wen, idiay ngarud. Agawaam ta amangan no maunaanka. Mayat no idiay ti pagtrabahoam ta asideg laeng. Saanka nga aggastos iti abang no kua. Amangan no narigat ti trabaho idiay, Nanang. Kabaelam, anakko. Napadasmo met ti nagtrabaho iti fast food chain idi ket. Ah, sika gayam ti anak diay babai a nakasaritak idi kalman. Siak ngarud, sir. Rose ti naganko. Oh, adtoy ti biodatak, sir. Kabaelam kadi ti trabaho ditoy? Wen, sir. Kas makitak ket nalaka ti trabaho ditoy. Kas makitak iti biodatam ket saanka a nagturpos iti kolehio. Saan a, ta awan met kuartami, sir. Ngem, okay laeng met ketdi kaniak. Uray saanka a college graduate. Ti napateg ket kabaelam nga aramiden ti trabaho ditoy. Ay, wen, sir, kabaelak a. Kaano a mangrugiak, sir? Mabalin met inton bigat no kabaelam la ketdi a. Mangrugiak ngaruden inton bigat, sir. Okay. Alas 9 ti agsapa ket addaka koma ditoyen. No kasta ngarud, adda nakasaritam a mayat nga agtrabaho iti snack house mo, Carlito? Adda, Tatang. Rose ti naganna. Kalugarantayo met laeng, ngem sabali la a sitio. Naanus ken mapagbiaran ngata met laeng dayta? Adda met experience na, Tatang. Wen a, ngem mapagtalkan ngata? Panagkunak ket wen, Tatang. Nasayaat met no kasta. Narigat ti maaddaan iti empleado a sakit ti ulo. Pudno la unay, Tatang. Kaano a mangrugi ni Rose ngay? Inton bigat met laeng, Tatang. Mano nga aldaw laengen ket mangrugika metten iti trabahom, anakko. Isu a dakayonto pay laeng ti pangitalkak iti snack house. Dakayo ti mangisuro kadagiti rumbeng nga aramiden ni Rose, Tatang. Ay, wen a. Mabalin latta met, anakko. Ay, nawaw, apay a dakayo ti immay, Tata Ador? Wen a, ta busy ni sir mo. Ania? Siak pay laeng ti makaduam ditoy. No adda dimo ammo, agsaludsodka laeng kaniak. Ammok met ketdi, Tata. Naisuro ni Sir Carlito dagiti rumbeng nga aramidek. Idi nasayaat no kasta. Awan ngarud pagparikutak. Bantayanka laengen. Ay, nawaw, saan a masapul a bantayandak, Tata. Isu ngarud ti bilin ti anakko. No siak ti dakayo, agawidkayo laengen ta aginanakayo. Iti ania a gapu nga agbambannogkayo, ket saanko met a kasapulan ti tulongyo ditoy. Kas nakunakon, ammok ti ar-aramidek. Ania? Nangngegyo met siguro ti imbagak, Tata. Wenno, kayatyo nga ulitek manen? Simmangpetka met gayamen, Rose, anakko. Ay, nawaw, itay pay a, Nanang, dinak nakita aya. Busy-ak met ngamin iti kusina itay. Ay, ket saanko nabasol dayta, a. Ay, nawaw, saanka met a pabpabasolen ket. Kumusta ti trabahom ngay? Makapaasar ti dadduma a customer, Nanang. Apay met? Kasano? Ket nakaad-adu a request da. Ania? Diay dadduma, dida met makaur-uray. No awan laeng diay lakay, pinagsasawak dagidiay. Ay, madi a, dimo pagsasawan dagiti customer mo, anakko. Ken asino a lakay ti dakdakamatem? Daydiay a lakay Ador a, Nanang. Ay, nawaw. Lakay Ador kunam, ket ama ti boss mo daydiay. Irespetom latta met diay tao a. Ken aganuska. Saan a maiparbeng ti kasta a panagsasaom, kunakto met. Kumusta ti panaglakom, Rose? Ay, nawaw. Nakaumaykayo met, Sir Carlito. Nasapakayo ita, a. Ita laeng manen, ta saanak a busy. Ni Tatang ngay? Nagawiden, sir. Adda kano napateg nga aramidenna. Kasta gayam. Ti sales mo ngay, kumusta metten? Kitaenyo lattan ti listaan a, sir. Adda kadi met laeng gimmatang? Adda met ketdi, ngem manmano laeng. Ti napateg ket adda maurnong. Ay, wen gayam, dandani maibusen ti fries ken hotdog, sir. Adda kadi pay mailuto inton bigat? Adda pay met ketdi, ngem good for 2 days laengen daydiay, sir. Sige. Agpai-deliverak ngarud inton bigat. Kapilitan a, ta no awan mai-deliver, awan met ilakok, sir. Nagadu manen ti order. Anian ti kastoy? Diak ammo no aniat un-unaek. No apay met ngamin nga aggigiddan dagitoy a customer. Kumusta ti order ko? Naluto kadin? Ay, nawaw, saan pay, madam. Kas makitayo met, adu ti nakapila. Ken agmaymaysaak laeng a mangisagsagana kadagiti orderyo. Ket dika agunget a, mabalin met nga ibagam iti nasayaat. Kasano koma, ket kasla awan common sense-yo, dikay makaur-uray. Ay, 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 ay. Madi ti kasta a panagsasaom iti customer mo a. Ay na, madam, saankayo a makangngeg no ammoyo ti ar-aramidenyo. Naa, ta siak pay gayam ti dakes ita? Saan kadi a 30 minutos laeng ti imbagam a panagurayko? Koma a, ngem nagadu ngarud ti order. No kasta ngarud, ibagam iti nasayaat. Saan a kasta a makiap-apaka ketdin. Makapadismaya met ti gumatang no kasta ti aglaklako. No nadismayakayo, di saankayo a gumatang. I-cancel-yo ti orderyo. Ania koma ita kaniak ngay? Saan laeng met a dakayo ti customer ditoy. Asino met diay paralako ni kasinsin Carlito iti snack house na, Uncle Ador? Rose ti naganna, kaanakan. Kalugarantayo met laeng, ngem sabali a sitio. Apay kadin? Madi ti tabas ti dilana, Uncle. Ay, nawaw. Adda kadin napasamak a diak ammo? Diak magustuan ti panagsasaona kaniak itay gimmatangak iti snack house ni Kasinsin. Pinagsasawannaka? Wen, Uncle. Saan laeng a siak ti inungtanna itay. Agraman dagiti padak a customer. Ania? Dayta ti pudno, Uncle. Nakamisuot la ngaruden kabayatan ti panaglakona. Apaenna pay dagiti customer-na. Ni, ni, ni. Apay ngay a kasta? Saan a maiparbeng ti kasta a galad ti maysa nga empleado, a? Ay, bastos ngarud, Uncle. No siak ti boss-na daydiay, inikkatkon iti trabahona. Ha! Pagan-anok ngay ti bastos nga empleado? Ammom kadi ti impulong ni kasinsinmo Susan kaniak, Carlito, anakko? Ania ti impulongna kadakayo, Tatang? Ti nagalas nga ugali ti empleado. Ay, nawaw. Ni Rose kadi, Tatang? Asino koma pay ngay? Isu laeng met ti empleado. Bastos kano daydiay kay ap-apaenna dagiti customer-yo. Ne, diak ammo ti maipapan iti dayta a banag, Tatang. Kasaritamto ni Rose, anakko. Sa pay naperdi ti CCTV diay. Kunak man no naipatarimaanmon. Saan pay, Tatang. Busy met ni Pare Eddie. Ngem, nupay kasta, kasaritam latta ni Rose, anakko. Ibagam nga agsingsingpet idiay. Saan nga agbalin a bastos kadagiti gumatgatang. Ta amangan no mairaman ti negosiom iti kasdiay nga ug-ugalianna. Pudno kadi ti nadamagko, Rose? Ania a nadamagyo, Sir Carlito? Bastoska kano met kadagiti customer-tayo. Ay, nawaw. Asino ti nangidanon kadakayo, sir? Saanen a napateg no asino. Ti kayatko a maammuan ket no pudno kadi. Ni, saan a, sir. Iti ania a gapu koma nga aramidek ti kasta ngay? Siguraduem laeng, ta diak kayat ti bastos nga empleado. Ni sir met, nasingpetak ania. Okay. Itedko gayamen ti sueldom ita a bulan. Ay na, agyamanak unay, sir. Awan rumbeng a pagyamanam, ta nagtrabahoka. Isu nga adda sueldom. Ti kaniak laeng, ket agbalinka a friendly kadagiti customer-tayo. Iti kasta, ket awan rumsua a parikut. Wen, sir, areglado. Agsingsingpetak tapno awan maibagayo kaniak. Ay, nawaw. Inayadem met nga irikep ti ridaw a. Napudot ti ulok ita, Nanang. Iti ania a gapu manen? Wen a, ta nagtured dagita a customer. Agasem ngay ta impulongdak ketdin iti boss-ko. Nasermonanak ketdin iti kasdiay nga ar-aramidenda. Amangan met no adda inaramidmo a saan a maiparbeng, anakko. Ay, basolda met laeng no apay a nakangngegda kaniak, Nanang. Kas empleado iti kasta a negosio, atiddog koma ti kordonmo. Kasano ket agpapadada a saan a makaur-uray? Uray ania pay ti rasonmo, saan latta a maiparbeng a pagsasawam dagiti customer-mo. Sika ti ag-adjust, anakko. Aganuska a, ta trabahom met dayta. Nay, nakamisuotka met a nagawid, anakko. Wen a, ta bimmaba ti sales-ko, Tatang. Ania? Kitaenyo ti listahan, Tatang. Dakkel ti bimmabaanna. Idi ket uray manmano ti customer, adda latta met maurnong a sales. Ita ket awanen. Ay, nawaw. Bimmaba met nga agpayso. Nakaskasdaaw ngarud, Tatang. Amangan met no kupkupitannaka ni Rose. Nag-inventory-ak itay, ket awan met mapukpukaw, Tatang. Nay, apay ngarud a kasta ngay? Dakkel met ti bimmabaanna. Wen ngarud, Tatang. Masikuranak ketdin. Nakitam ti insend-ko kenka, kasinsin Carlito? Ania nga insend-mo, kasinsin? Ti post-da maipapan iti snack house-mo. Ay, nawaw. Asino ti nangi-post iti snack house-ko, kasinsin? Kitaem ti insend-ko kenka a, kasinsin. Makapadanagka met. Bastos kano ti trabahadormo idiay. Ania? Basaem ngamin a ti post ti maysa a sukim. Adda pay video-na a. Saan la ngamin a makita ti rupa ni Rose ta in-blur-da met. Amangan no daytan ti makagapu a bimmaba ti sales-ko. Kasano met ngamin, kasinsin? Nangalaka iti trabahadormo nga awan aanusanna. Ket nakapagsaritakayton iti customer a nangipus iti snack house mo, anakko? Wen, Tatang. Ania't imbagana ngay? Confirm, Tatang. Bastos kano ni Rose. Madi ti tabas ti dilana. Ti naibaga pay ti customer kaniak, ket isardengna kanon ti gumatang iti snack house ko, ta nakaung-unget kano ti trabahador idiay. Ay, nawaw. No kasta ngarud, pudno ti indanon ni kasinsinmo a Susan idi. Isu met la gayam a bimmaba ti sales ko, Tatang. Nagtalekka la unay met ngamin iti daydiay a Rose. Diak la impagarup a maaramidna ti kastoy, Tatang. Awanen, nairaman pay ketdi ti negosiom iti dakes nga ugali daydiay a babai. Wen ngarud, Tatang, saan a makaan-anos. Nalaka kano a makaunget. No siak ti sika, sukatam ketdin, anakko. Dimo urayen a malugi ti negosiom gapu kenkuana. Papanam ngay, kasinsin Carlito? Iti snack house ko, kasinsin. Nakasaritamon ti nangipus iti snack house mo? Wen, kasinsin. Ammok itan no apay a bimmaba ti sales ko. Idi pay met ngamin a binagaak ni Uncle Ador. Kunak a no nairana laeng daydiay, kasinsin. Talaga met gayam nga ugalinan. Talaga nga ikkatekon daydiay a Rose. Ay wen a, kasinsin. Agkitaka laengen iti sabali. Piliem tay nasingpet tapno saan a nakabutbuteng ti gumatang. Kasta nga agpayso ti aramidek, kasinsin. Diak kayat ti malugi, ania. Asino met ngay ti mayat a malugi, kasinsin? Itedkon ti sueldom ita a lawas. Ay, nawaw. Apay nga itedyo ket saan met a katapusan ita, sir? Gapu ta ita metten ti maudi a panagtrabahom ditoy. Ni, apay ngay a kasta, sir? Naipus ti snack house ko gapu kenka. Naipus? Wen, ket no saanka pay nga ikkaten, ti met negosiok ti malugi. Sir, kasapulak ti trabaho. Saan koma met a kasta, a. Nakapangeddengakon. Kaasiandak kadi a, sir. Di met impakpakaunak kenka a diak kayat ti empleado a bastos. Dakkel ngamin ti epektona dayta iti negosiok. No kayatmo, ipakitak kenka ti post nga ibagbagak tapno ammom ti mapaspasamak. Ania diay nadamagko nga naipus kano met ti snack house a pagtrabtrabahuam? Nakadamaganyo met, nanang? Dagiti kalugarantayo a sukiyo idiay a. Ania? Bastoska kano met ngamin. Bastos no bastos, nanang. Pangngaasiyo ta diyo nayonan ti parikutko. Naa, sika la ngaruden ti adda basolna. Naikkatakon iti trabahok, nanang. O, ania, naragsakkayon? Ania? Dayta ti pudno. Awanen subliak a trabaho idiay. Hay, kanayon laengen a maikkatka iti trabahom, anakko. Awan basolko, nanang. Kasano nga awan basolmo? Ket bastoska met kano ngamin nga agsasao. Ay, nawaw, dinak sermonan a, ta nalpas ngaruden, naikkatakon, nanang. No apay met ngamin a bastoska kadagiti customer mo a. Libre laeng met ti agbalin a nasayaat. Ay, nanang, dinak maawatan. Nalaka kadakayo ti agsao iti kasta. Ngamin, saan a dakayo ti mais-stress iti inaldaw. Talaga laeng nga awan ti aanusam, anakko. Talaga gayam a sika ti ayan ti parikut. Saan a maibagay kenka ti kasta a trabaho, ta malugi met ti negosio ti boss mo. Ay, nawaw! No ti empleado ket dina ammo ti mangkontrol iti ungetna, sa ket bastos pay ti panagsasaona, dakkel a parikut iti negosio dayta. Isu a tapno awanto ti pagbabawiantayo, agbalintayo koma a nasayaat a trabahador. Iti kasta, saan a maapektaran ti kompania a pagtrabtrabahuantayo. Kangrunaan iti amin, saantayo a maikkat wenno mapukawan iti trabaho. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Adda napanunotko a negosio, Nana Emilia. Ania ngay a negosio dayta, Rosalie, nakko? Planok nga ipa-renovate ti stall a sigud a naglakuan da Auntie Celia idi. Ayna wow! Apay ngay a siak ti pangibagbagaam? Saanko met a kukua daydiay. Saanyo a kukua ngem napadasyo ti nagnegosio. Amangan kunak no adda nasayaat a maibalakadyo kaniak, Nana. Ha? Mayat ngata no ipa-renovate ko ken ipaabangko ti dadduma nga stall? I-reserve ko laeng ti maysa nga stall ta pagdispleanmi met laeng iti lakomi. Nay, mayat nga agpayso ti negosio a kasta, a. Ngem saantay a sigurado no agballigi. Nangruna ket saan met a siudad ti ayantayo. Dayta met laeng ngarud ti maysa a pagdandanagak, Nana. Ngem adda kenka dayta, nakko. Saantay a maammuan no saantayo a padasen. Ay ket makisaritaka lattan a iti kasinsinmo a dina unay ingina ti singirenna kadakayo. Kasaritakto ngarud ni kasinsin Madeline, ngem tulongannakto a, Nana. Isuroyo dagiti rumbeng nga aramidek, ta awan met background ko no maipapan iti negosio. Ay ket wen latta, a, nakko. Kayatko nga abangan ti stall a naglakuanyo idi, kasinsin Madeline. Sikan ti pangibagaak ta awan met ni Auntie Celia. Saan met a natarimaan daydiay. No bilang man ta abanganyo, masapul nga ag-renovate kayo. Wen, kasinsin, okay laeng kadakami ken ni lakayko. Ania a negosio ti planoyo aya? Paglakuanmi koma. Diay dadduma, ipaabangmi no adda mayat nga agabang. Medyo nalawa met daydiay, kasinsin. Sige, mabalin latta met. Mano ti abang ngay, kasinsin? Ken no mabalin, 5 years contract, kasinsin. Mabalin, ngem tinawen a ngumato ti abang, a. No ipaabangmo, agbalin daydiay nga uppat a puesto. Wen, kasinsin, uppat a talaga ti planok. Mabalin siguro ti 5,000 per month, 60,000 ti makatawen. Ngem sika metten ti makaammo a mangpatarimaan, a. Adda met ketdi kurientena daydiay. Adda pay CR-na. Danum laengen ti parikutyo. Agaramidtayo ngarud iti kasuratan, kasinsin. Ayna wow, saanen. Awan kadi ti panagtalekmo kaniak ket agkasinsinta met. Ipaabangko ti sigud a naglakuan daydi nanang idi, tatang. Ayna wow, saan met a natarimaan daydiay. Masapul a mapinturan manen. Isu ngarud a 5,000 per month laeng ti singirek, tatang. Awan pay danumna idiay. Isu a nalaka laeng ti abang ta aggastosda pay, tatang. Asino ti agabang aya? Da kasinsin Rosalie. Aya? Wen, ti naibagana kaniak ket pagdispleanda ti maysa nga stall. Diay dadduma, ipaabangda kano. Ay, wen a. Mabalin latta met ti kasta no madiskarteda. Wen, tatang, diak met laengen maasikaso daydiay ta adda met trabahok. Isu pay latta met a ti maurnong nga abang. No mabalin ti uppat nga stall idiay ket maipaabangta, uray 2,000 laeng, lakay. Ti napateg ket adda bassit a maurnong, ken adda pagdispleanta iti lakota. Magustuak ti kasta a planom, baket. Isuna laeng ta manmano met ti tao ditoy lugartayo. Saan a kasla idiay siudad. Isu a nalaka laeng ti abang, lakay. Di masapul nga adda permitta. Wen a, ilakadtan no mapatarimaanta ti puesto, lakay. Okay, baket. Ibagam laeng no adda maitulongko, ta anusak nga aramiden. Ibaonka man ngarud a gumatang iti pintor, ta rugianta ti mangi-renovate, lakay. Sayang ti aldaw. Ania a kolor ti kayatmo? Sika man no ania ti maibagay idiay. Alaem ti resibo a. Wen, baket. Ay, wen gayam, gumatangka met laengen iti lansa, ta amangan no kasapulantayonto. Ken kitaem no adda pay dadduma a kasapulantayo. Gatangem latta, lakay. Mapanak iti ayan da kasinsin Madeline ita, lakay. Bayadam kadin ti abangta? Wen, bayadakon tapno malpasen. Abang iti 6 a bulan pay laeng ti itedko. Dumawatka iti resibo, a. Wen, lakay. Tapno adda ebidensia a nakabayadta. Narigat met no ilibakdanto. Wen, no awan resibo, uray komporme a papel lattan. Mabalin latta met, ti napateg ket adda ebidensia a nakabayadta, baket. Agrubbuatak ngaruden. Ituloymo met ti trabahom idiay tapno malpasen. Wen, baket. Ay, wen gayam, simmangpet kadi ti plywood nga impadelivermo? Simmangpeten, a. Okay. Sumarunoakto idiay kalpasan ti panagsaritami ken ni kasinsin Madeline. Siakon ti makaammo a gumatang iti meriendaanta. Bayadmi daytoy iti 6 a bulan, kasinsin. Agyamanak unay, kasinsin. Kasapulak nga agpayso ti kuarta ita. O, ania ngay? Nailakadyo kadi dagiti permitsyo, kasinsin? Saan pay, kasinsin. Uppat nga istol gayam ti mabalin idiay. Saan unay a nalawa, ngem mabalin met ketdi a paglakuan. Wen met ngamin. Dakayo lattan ti makaammo a mangdiskarte no kasano nga i-displayyo dagiti lakoyo. Inabanganyo ngaruden. Wen, kasinsin. Idoblek la nga ibaga kenka a tapno ammom. Awan pagdanagam no maipapan iti dayta a banag, kasinsin. Mapanakto agbisita idiay no makawayaak. Ay, wen a, kasinsin. Agtugawka pay a, ta mangiruarak iti baso. Agkapeta man. Ne, saanen, kasinsin? Ay, nawaw. Siguradoka kadi, kasinsin? Wen, meriendakaminto met laeng ken ni lakayko idiay inton madamdama. Busy kayon sa met, Nana Emilia? Saan met ketdi, Madeline, nakong. Adda kadi masapulmo? Adda man kayatko a maammuan, Nana. Ania dayta, nakong? Ngem diyo dakdakamaten iti kasinsinko a nagsaludsodak kadakayo, a. Ay, nawaw. Ania ngamin daydiay aya? Ti naibagana kaniak ket ipaabangda ti inabanganda a puestomi idi. Ket? Mano ngata ti singirenda nga abang kadagiti agabangto, Nana? Amangan no adda nadakdakamatna kadakayo. Awan pay met nadakamat ti kasinsinmo kaniak. Saludsodenyonto man, Nana, ta ibagayo kaniak no mano. Ay, nawaw. Mabalin met a kasaritam ni Rosalie ta kasinsinmo met daydiay. Ay, saan a, Nana. Saan a mabalin ta amangan no ikkanna iti dakes a kaipapanan ti panagsaludsodko. Narigaten, Nana. Itay pay a dika matagtagaray, Madeline. Nauneg ti pampanunotek ita, Tatang. Ay, nawaw. Ania't pampanunotam aya? Kasla diak gayam kayat nga ipaabang daydiay kada kasinsin Rosalie, Tatang. Na, apay koma a saan? Ket nagsaritakay ngaruden. No siak ti mangipaabang iti daydiay a puesto, dakdakkelto ti income-ko, Tatang. Ay, dika agar-aramid, anakko. Dimo met ipadlaw a rupat kuartaka, a. Kukuatayo daydiay. Adda karbengak nga agdesision, Tatang. Nagsaritakay ngaruden iti kasinsinmo. Nagsaritakami nga agpayso, ngem awan met nagpinirmaanmi. Ania? Kayat a sawen dayta, mabalin pay nga ibabawik. Wenno saan, pagbalinekon a 15,000 kada bulan ti abangda tapno saanak met a malugi, a. Asus, dakkel metten a ta 15,000, anakko. Saan met a siudad ditoy ayantayo tapno inginam a kasta? Ay, ket makaammoda metten a mangibirok a, Tatang. Napateg ti ibagak kenka, kasinsin. Ania ti ibagam, kasinsin? Ingatok gayam ti abang a singirek kadakayo, kasinsin. Lugiak ngamin no 5,000 laeng ti bayadanyo iti makabulan, ket ipaabangyo met iti sabali. Ti planok ket 2,000 per month laeng ti abang ti maysa nga istol, kasinsin. Saan met ngamin a siudad ditoy lugartayo. Ay, awanen bibiangko dita. Ti kayatko ket 15,000 per month ti bayadanyo kaniak. Ania? 15,000 per month? Wen a, tapno saanak met a malugi. Ay, nawaw. Kaibagbagak laeng a 2,000 ti abang a singirek no adda mayat nga agabang, kasinsin. Adda kadakayo no bayadanyo ti 15,000 per month wenno i-give up yo lattan. Apay koma nga i-give up mi ket nalpasen ti renovation? Ilakadmi laengen dagiti nasken a mailakad tapno legal ti negosio. No maipapan iti gastosyo, mabalin met nga isublik lattan ti kuartayo, agraman advance payment yo. Kasano ngayen, lakay? Wen ngarud, baket. Dakkel unay ti 15,000 per month a singirna. Nakunam pay, adda pay met dadduma a paggastusanta no kua. Kasano nga imbagana kenka nga ingatona ti abangta? Pagbalinenna kano a 15,000 per month tapno saan kano a lugi. No saanta kano a mabayadan, mabalin nga i-give up ta. Isublina laengen ti gastosta. Saan met ngarud a sigurado no agballigi ti planota, baket. Dayta ngarud, saan met a siudad ti lugartayo. Dayta koma met ti panunotenna, a. Saan a dayta malugi ti sangkaibagana. Wen ngarud, lakay. Kasano ngata nga agpayso? Pagpanunotanta man pay a naimbag, baket. Kasla saanta a maparuar ti 15,000 iti makabulan. Ania ngay met ti mabati a tangdanta? Ania met ngaminen ni kasinsin Madeline? Awan met maysa a saona. Mangilawlaw-an met, baket. Dadaelenna metten ti planota. Ania diay nadamagko? In-give up yo kano met ti abanganyo koma? Wen a ta saanmi a kabaelan a bayadan ti abang, nana. Kunak man no 5,000 laeng ti binulan. 5,000 ti nagsaritaanmi idi damo, ngem inngina met ti kasinsinko. 15,000 per month kano gayam. Ay, nawaw! Rupat kuarta met dayta a kasinsinmo. Isu a daydiay, in-give up mi ketdin a, nana. Malugiak kunkunana met ngamin. Kasano ngay ti gastos ken bannogyo ken ni lakaymo? Insublina met ketdi, nana. Ket, ania ngay ti planoyo ken ni lakaymo? Pagtrabahuanyo ngayen ita? Abanganmi ti kulongan ti baboy ni Tata Ernie, nana. No kasta, agtarakenkayo ngarud iti baboy. Wen, nana. Isu laengen ti ipadasmi. Bareng agballigikami koma met tapno mabayadanmi dagiti utangmi idi nagsakit ni lakayko. Sadino ti papanam aya, anakko? Adda ilaklakadko a papeles, Tatang. Ania a papeles manen dayta? Papeles ti puesto nga abangan koma da kasinsin Rosalie idi. Ilakadko dagiti rumbeng a mailakad ta siakon ti mangipaabang. Ay, nawaw. Apay met a kasta? Isuda ti nakapanunot iti dayta a negosio. Apay nga agawem? Dida ngarud kabaelan a bayadan ti abang a singsingirek, Tatang. Wen a ta nangina met daydiay. Ay, no dida kayat, siak lattan ti mangipaabang. Oho, adda met ngata mayat nga agabang. Ay na, Tatang, adda. Adu ti kalugarantayo a business-minded ket. Amangan no adda maibaga ti kasinsinmo. Apay koma pay laeng ket isuda met ti nangi-give up. Ken maysa, insublik metten ti gastosda. Awanen makagapu tapno agririda. Nakitam ti nakitak, lakay? Adda agab-abang iti ipaabangta koma idi. Kasta met gayam ti plano ni kasinsin. Dina pay la indiretso kada tao met. Wen ngarud a, ngem di bale lattan. Adda metten pigirita. Nasakit latta met iti nakem a ti kasdiay nga inaramidna. Ania ngarud ti maaramidanta ngay ket kukuada met daydiay? Sabagay a. Sapay la koma, ta tuloy-tuloy ti pigiri a negosiota. Aganusta laeng, baket. Addanto met siguro. Wen gayam, awanen maipakan kadagiti tarakenta a baboy. Masapul nga agluto manen, baket. Aglutoak inton madamdama. Manganta pay man, ta ni, mabisbisinakon. No problem, baket. Nasapa pay met ketdi. Nagadu metten dayta a kuarta, anakko. Ay, nawaw, ni Tatang a talaga. Nalipatanyo kadi nga adda ipapaabangko? Ah, nagsingirka? Wen, Tatang, abang para ita a bulan daytoy. Nasapa met ti panagsingirmo. Awan sa pay met napaglakuan dagiti agab-abang ita a bulan. Kasta talaga, Tatang. Masapul nga advance payment no kua. Mano ti abang daydiay ngay? Secret. Planok ngaruden ti ag-resign, ta adda metten ur-urayek nga abangda. Kaslaak met la agsusueldon a no kua. Apay koma nga ag-resign ka? Masiguradom kadi nga agnanayon dayta a paabangam? Ay na, Tatang, awan parikut dita. No adda pumanaw, addanto met maisukat. Ket, kumusta ngay ti puesto nga ipapaabangmo, Madeline? Okay laeng met, Nana. Aya? Adda kadi parikut, Nana? Wen a, ta adda nangngegko nga istoria dagiti agab-abang idiay. Ay, nawaw, ania nga istoria ti nangngegyo, nana? Maluglugida kano ket nasurok a makatawenen nga aglaklakoda idiay. Mano aya ti singsingirem nga abangda? 7,500 per month, nana. Isu a nag-resignakon iti trabaho. Ay, isu met la gayam a. Nangina ti abangda. Nag-resignka pay gayamen. Apay nga awan ibagbagada kaniak? Apay a dakayo ngay ti pangibagbagaanda no adda parikut? Mabainda la ketdi a mangibaga kenka, balasangko. Dagiti laeng met ngamin kalugarantayo ti customerda. No para kaniak ket nangina unay ti 7,500 nga abangda. Ania a nangina met nga ibagbagayo? Sakto laeng daydiay ania. Ay, awanen, Tatang. Magsipanaw metten dagiti agab-abang. Ay, nawaw. Apay kano met? Addan sa met naisawangmo a dakes. Lugida kano ngarud, Tatang. Ket, asino ngayen ti agabang idiay? Adda pay met ketdi da Manang Tess a, ngem sigurado a pumanawto met dagidiay. Dayta ketdin. Sa pay nag-resignka met iti trabahom. Wen ngarud, Tatang. No pumanaw dagiti agab-abang, awanen pangalaak iti kuartak. Masapul nga ag-applyka manen a. Diak ammo no awatendak pay iti sigud a nagtrabahoak, Tatang. Ibagbagakto met ngamin kenka idi. Diak met ninamnama a mapasamak ti kastoy, Tatang. Ania ngay ita, sika met laeng ti agparikut. Nakarikep met ti dua nga istol nga ipapaabang ti kasinsinmo, baket. No saanak nga agbiddut, makabulanen a kasdiay. Wen a ta magsipanaw kano met dagiti agab-abang. Nakadamagam? Ni Nana Emilia. Apay a magsipanawda? Wen a ta manmano kano ti gumatang. Sa ket nangina ti abang a baybayadanda iti makabulan. Sigurado a pumanawto met laeng da Manang Tess idiay. Awanen mabati nga agabang. No apay met ngamin nga ingngina ni Madeline a. Ammona met a saan a siudad ti ayantayo. Blessings in disguise latta gayam ti kasdiay a napasamak kadata, lakay. Napaayta man iti immuna a planota idi, makunak a naballigita met iti pigirita. Pudno la unay, baket. Pagyamananta ti Apo, ta saan a natuloy ti immuna a planota. No natuloy ngamin, data koma ti agparparikut ita. Napasamak ti kasdiay ta adda napimpintas a plano ti Dios para kadata, lakay. Ania ngayen ti planom? Palpak met ti negosiom. Isardengkon a, Tatang. Agsapulak ketdi iti pagtrabahoak. Karma la ketdin ti kasta a mapaspasamak kenka. Ni Tatang met. Wen a, ta plano da kasinsinmo Rosalie nga ipaabang daydiay idi. Ngem gapu ta rupat kuartaka, pinapanawmo ida. Inagawmo ti planoda koma. Ay, nawaw, saanko ida a pinapanaw, Tatang. Oho, nagadu pay la nga. Kasla kasdiay met laengen a. Innginam ti abang, ta ti kayatmo ket sika ti mangipaabang. Ania ngay ita? Palpak ngarud. Ket ita, adda metten pigiri diay dua. Successful da a makuna. Ay, pangngaasiyo man, Tatang. Dinak pagsasawan a kasta. Ammoyo la ngaruden nga agparparikut da tao. Inton sumaruno ngamin, saan la a ti bagim ti panunotem. No nakisaritaka ket nalpas ti dilyo, dimo basta ibabawi ta kaasi met ti padam a tao. Imbes a napintas ti planoda, awanen a, ta dinadaelmo met. Ala wenen, Tatang, basolkon. Pagnakmam daytan, anakko. Ta inton sumaruno, agpanunotka pay, sakbay nga agdesisionka, ken sakbay nga aramidem ti maysa a banag. Ay, nawaw! No saantayo a nagballigi iti planotayo, ditay koma mapukawan iti namnama. Laglagipentayo a saan a maymaysa ti aldaw. Napaaytayo man ita, addanto latta pannakatungpalna. Dayta ket babaen iti napimpintas a plano ti Dios a namarsua. Kunada ngaruden, ti tao a mairurumen, Dios ti manaraken. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.